talo. Le tua pa ia lo mātou ta mai whawawau. Ile mai Yesu Keriso lo mātou li mo lo mātou whaola. O le nganga pa ia lo mātou fisoso an sidi. Mi ia ma whawtaia oe lo mātou utua le nei tai o fau, mo le nei asu fau. O e te teima mia mai e te tai lo utunu. O walawa la mātou ngāruenga nei asu. Whawtai tele le tua. I lau pule whaasoi fua ma lau wha malmalunga. Meise o lau tau singa mana i tai tai lo utunu. Ia meise fo i le si o mātou utunu atoa. Mai lava i maunga te tele si o lava se o pitu i titi. Whawtai lo pisoso ni mai a whawhia ngai lau Palemene ma ona tiute. Ngālunga whai le aso na nafi. Whaasolo mai fo i nei tai ao. Ia vi ia lava ma whawhtai a oe lo mātou utua. Mātou te talo te mai whanau na watu o mātou loto. E ase mea ma whai au tu tae pe au noa ma lau o fio. O le mātou whaatonga ma na mātou talo le li e. Fio maia. Fio maia e ala lua ngā pa ia. Ne se e ai aina le tō whā ma le whautanga o. A tai tai alo o tunu. A wā lava la latu whaatō whala inga i se manuia au i luma. Hosi o mātou o tunu. Ia mai se o lo whaangaina o mātou tangata whaatau waa wāre wala wina. Le tua whesoa soani mai, whaatonu mai, whala ai au mai. Mai fo iai mātou le loto mau lalo. Ne i whaatino elo mātou wala wina. Ia ua lava le teite inga o. Ia mese upu whai o ua tunu uleli ie. Whaamanuia tapo inga si o mātou tunu atoa, mai lava i maunga te tele. Si o lava i se o pito i titi le li ie. I o mātou te talo lea. E ang sala lava ma le ato atoa lau Palemene le li ie. O mātou te talo i lofa ma wha mangalo mai. E ala lava le toto lo mātou li o Yesu Keriso lo mātou li mo lo mātou whaola. Amen. Time. O te whasisilatu a amtaria nei tau manga le whono ao whaitula whono. A lea tua, o loo lea tupu talu ana mua. O loo ngā lue whaola ai luma o le lololangi. Na e vaelua ina le sami lo mana. Na e tui momomoina ulu tā nimo le sami. O ulu o levi a tama na e nutiliri ai lava. Na e tui nātuai aina i lato wana nofo i nuuna umati. O whasawina le malu nei tai ao. Na o tātou le wha mamao o ia mai ia tātou. O le asu fōu ma le ola fōu. O wha manuianga ia o le langi o ia sa mai. Le alofa lilo leo le atua e le mamate iai le paleli o lana fuafuanga. Ai whaafitai, o ia lava o le atua o le ola, o le atua o le alofa, e wha maoni lava o ia. Ua tuna i atu wasa, o toa fo i tua apolima. O wha malo i lana puri tō, o leo o tātou o ai whalseu. I lo o tau lange mamā, mana soi fua manuia. Ia saunia pēro nā nganga lo tātou wala wina. E sanga wha maua lunga ina ai lo na lava vi inga. To oto ia whiaonga ma tanu ngā mutia, leanga o muri vai les ona, tuta muri vai ina. Le au fo ia seu matatoanga, e le popo se upu al no foa. O te whata alo whatuai le tūlanga alo ia, i sām whai ngā o le whono usu le tunu. E meise le mau lunga o le tātou maota. Samoa ma lau sila whaafonga tāpua i mai, i o tūlanga whaalupea,
tātou tau whai vivi ia le tua. Wa o ia lava o na toi pa whangulo o tō soifua, ma so mātou wola. Wha mā lō soifua manuia, ma le langi e mamā. Mātou wha mamoi atu i lau tatalo, ma lau tapo inga le nei aso. Wa le sili le tai, i lō le tapuai. Anga le leile tua i whaiva matiute, o le a whenga iai. Ua toi wha awau tātou ngā ruenga, pe on tōrpo mai ai le aso nafi. O ringa lava e whaingo fie, ai le moe lava le li o lololangi mana au. Ai tātou wha moe ma tapta funga me uma e lona ngang pa ia. O lo tātou soson sili lea. Whai malu tātou whaiva le nei aso. I longo fie lava le tunu uma lololangi tātou so o wha aola. Pe a tātou whaia me uma le whea whani. Wha tō wha me le langi so o tō whina ngalo. Ua le nei aso ma le tātou ngā ruenga. Pamanuia le tua i usu ngā whana uma le tunu. Ia tō manu mo le tāpo inga si o tātou tunu. Manuia lau tāpo inga Samoa. Tūna tū pepa. Mua. Pepa Palemene loa filosu faru, filosu lima numero selau lus futasi. I poti fale tausanga le ofisi o le komisi. Ofisi o le komisi o whainga balota. Mo le tausanga fale tupe lua filosu tolu, lua filosu fa. Lua. Pepa Palemene loa filosu faru, filosu lima numero selau lus lua. Li poti fale tausanga le mtanga rengo leo. Fale pui ma le toi futa inga. Mo le tausanga fale tupe lua filosu futasi. Lua filus fululua, ma le tolu. Pepa Palemene lua filus fulfa, lua filus fululima, numero se lau lus fultolu. I poti fale tausanga le tanga rengo leo, fale pui ma le toi fota inga. Mo le tausanga fale tupe lua filus fululua, lua filus fultolu. Ngā ruenga, o le aso taun malo. Ia, tei tūlai mailes. Maria lava e leisia nganga e whare lave o whaasoro tātou po kalami. Mo le pui lava o lau saunga le mu e mai tau atu e le o saunga le mu rong no foa. Le mātou te mai tau atu e istulanga e taun whaasa o rong no foa nai. Ina nei sen mātou bai atu lalo i ala nā. Man whaalo alo. Ka whatai le whamana tu mai. Ia, mai se mea ri se whaamu le mai. Ya. Paftai lau whionga le. Sui mamalu whamana tu mai, malo foi le. Soswani mai. Ia lewa mautu. Ngā ruenga le stal malo. Tu la fonta wha ofio te unga wha vairu o olu lima. I lona whai taunga wha tolu. O ta pala whionga le tumaitai parmia. Tulai atu mal whaaro alo, whataro whātu i lau whionga, mal mamaru an mota. I ama fwoi le whafstai o sitia le ni tai au. I le whamaoni peo le tausi ngāre li i mo Samoa. I ai mai se fwoi na Palemene o tau a whia. Malo le usifono, au au tūrai atu, lau whionga le whongwhitalai. O te whaatu le lafo. Ina ia whaitau ina nei tu la fono tau whaofi o te unga o le whaavairu a whelos lima. I lona whaitau ngā whaatolu. Whalua, whionga sui parmia, whionga mistau tupe, whionga mistau ngā ruenga tele. Ua mai on whamliina vaenga o le whaavai. Tusai ma le vai taimi o le vāo whaitau ngā whalua. Man fai tau wha tolu o tula fonto wha ofi, tau tau ngon wha vai lua o lua lima. O le aia inga muni o tau on whamli eina. O le langolango eina lea o le fai tau wha tolu. Eni pā lota, ia le titi ifo le lua vai tolu, o le awha inga a toa. O sui fono le Palemene, e awhi aitu langa avanoa. O le whatino ina fisile o whaitong whatolu spalo tau au. E au pēo no wha manino mo si fia, e le pa ia o le Palemene e wha pēo.
O le yalo atu Palemene fai tong whatolu. O le toi te wino le whawae. O au tauri maina ne le whautuanga whatula fono. Ale loia sili al tato malo lo iei le temi nei. Tu sai o se whaatar sanga le whongtalai. Ina sei whamanino a tili. Le vaenga se lau ma le iwa al whawae. O le malo tuto tasi o Samoa. O lo whaulu tala ina. O le toe te wina o le whawae. Ma al whautuanga la le nei. O le toe te wina o le whawae. E mo o mia le langolongo ina e ni palota. Ia le titi le lua vai toru o le alfa inga atoa. O le upo fia wha mawhaina alfa inga atoa. O suyus fono o le Palemene. E awhia ai matulanga awa noa. O ai suyus fono o le Palemene. O suyus fono o le Palemene. O lo whamanino mai e le vaenga whasu wha. Pui tasi o le whaavai o le malo tuto tasi o Samoa. O se sui filfilia e to tasi. Moi tu malo whaalalwhanga te tasi e limas fuma le tasi. O sui fono mai tu malo e limas fuma le tasi e awhia ai ma le whongwhitalai. O whautu ina ai le tatau na pālota o le whongwhitalai. O ia o se tasi o le awha inga atoa. O sui fono o le Palemene. E tu sai o tu la fono whawae se lau ma le iwa. O le le pālota o le whongwhitalai i le toe teu wino o le whawae. Ua solia ai ai inga o tu la fono whawae. Whasu wha pui tasi. I le pālota ina o ngā luanga masani o le Palemene tu sai o le vaenga 5 suwalu pui tasi o le whawae. O lo whapea mai. Except as otherwise provided in the Constitution. O i tonu lava. Le iei le mata upu le se lau ma le iwa o le toe te wina o le whawae. O hoi nei ngalo. E le o le iloa le pālota al whongwhitalai. O lo wha leo leo. Nei te iwa tutusa se pālota. O ni pālota i ngā luenga masani al Palemene. O ina. E wha atino ai le pālota al whongwhitalai. Le pa i ai o le Palemene. Wha mone mole. O loo iai fo i le tu malo le whongwhitalai i to tonu o le 5 sutasi i tu malo le ta ua i le tu la fono whawae. Mai fia whai fo i se sao se u tu malo i le palo taina o le toe teu te wina o le whawae. E ui na peise i e fōri nei la sanga. A le winga leo le soifuanga o tātou o iei nei. E iei lava le taimi o le atua na te whapapula mai ai nesi la sanga fau. E whare lei atili ai lo tātou, sio manga. Ma mea tātou te whaia. Ai mai se ai. O se whina ngalo ma se whato whala i ngalo ma maua nei o tātou tua awa mātua. O i lātou na lātou fufu eina. Ma whausi eina le tātou tu la fono whawae. Pēnau whai atu e fau li nei la sanga. Ai wau manatu. E ui e leo se mata upu e ono fe lafua i ai maota. Au i ai lava lo manatu. O te tā pāpea se whina ngalo o lau fionga le te tai le tuangai. Ma le te tai o le malo. A vea i ai la ua whai mau tātou sui. E whaiso la whina ngalo. I le tūlanga ua whaasila sila atu i nei el whongwhitalai. Ma le ngang whaaloalo. Paftai lau fionga le whongwhitalai. Palongolongo foi ma tuto ai le whonsanga mai a lau fionga i le tūlanga o se whautuanga a le loi sili. I le tātou mata upu lea o le whai o se swinga i le tūlafon whaavai. Pe tā vai mai o sa o tā pāle sui o le ofisa o le loi sili. Na te ua ese lau whaalongo. Ai pe i le leile manino. I le sauno mai le tūlea o le 5 tasi o sui o i tu malo. Ina te ua se sela o whaitau. A o le sili ua tūlai mai. O lo o iai sui whaupopo.
sui tamaita i te tonu o le mauta o lo tāua fo i latou o sui Fepuari peina o si vala le lau fionga le fonga fitarai o lo fia malamana mai Paftai no fianga matai Palemene o lo iai lava le a fai sui te matai tonu o le Palemene le o iai taimini nei e 5 sutonu ai ona o le whaamanino ina o le whauinga ina o le upu sui fono le tā ua i le vaenga sa lauma le iwa le whaamanino mai ai ia o sui ia o i tumalo e 5 sutasi ia alo iai is whaamtalanga i lalo i fulava o lo iai fo i masui tamatai e peona iai taimini nei o le whasaonga le lau peonga tamatai Palemene ia tule mai lau peonga ni te tere tuangai Vavtalai o suia te maitai to lua whaapopo o suia mai tumalo ela te matau lalo whaavae nai o lo ai ai e sui whaapopo ia o le whaavae fo i nai lo o mai ai e a fua o la tau mai whaavae le 10% ia le titifo o se whainga ina ia awane i titifo 2% ia o leo na ina leo o te maitai whai o na o mai tutono le tātou Palemene ai awha pēr e sili atu 2% ona le whaonga lo leo vanga leo ai paua leo le nganga tula fono i lalo whaavae o le una ia o te maitai o le masani le al tātou atunu e lifa i toe ina te maloloa e la o le nganga le mafuai o na whai le formula lea ia awane i pa ula loifo o le 2% la le a whai le i nei o Fepuari o tātou Palemene e leila loifo leono le la ia manilo leile vaenga na o le whaafisili atu i le afa o i le lua vaitonu e le lei o na wa leile o te mato watu a tulanga masani e le palota la ofionga a iei lau palota e whatu a whaonga pe a whapea e o lo tusa palota whatu a whaonga lole o lo palota e te fia mamlamala i me lua o le tulanga sao lea lono winga e whaonga lo palota pe a whapea o tusa palota i tonu o tato mo te nei lona lua lau fionga o te fia iloa tau sa o mai le na o le kakalango i pasene lua vaitonu e fia tonu ai mawai le lua vaitonu tātou tala noa e la whai o Fepuari e toa fia mawai le lua vaitonu o na futo a whapea le ua mawhai o na teu ia whai mo le whaafonga mai e Samoa e au fia ai ma latou e le o mawhai o na awai o tau a whai e iai tito se o mai a sau whapulanga o no le tātou tala noa i mo meo vai ngā mea ai e mo mia le tunu o lo whaafonga mai mo le whaafonga mai e Samoa e to fia tonua le a whai o Fepuari tau na au sia o na whapea lo lea ua mawhai o na teu whawai waka wha alo teu No, fiona ronga talai. ia Nā whaapopo atu pēr i le saunanga le taitai le tua ngai le tūlanga pēr na sinia le nei tai au. Ma le nganga whaaloalo. Tūlai atu ai o lalo ai o le tūla whono whawai. O sui tamaita. E o mai i tū malo. O isi po i sui i tū malo. O sui tamaita i mai ale i pata i tū pai muna. Ma le sui tamaita i mai lana taua. E o mai i tonu i tū malo ia 5 suma tasi. E pēr na
ta oto mai ai man whatinonga tātou whawai. A o lano le 5 malvalu whai upu, 5 malvalu le pe ona tā ua e lau whionga whangwetalai. O le 5 malvalu pui tasi. O nai sau e ia whaupunga le pe o nai sau noa, except as provided in the Constitution. An pui tasi la, e refer specifically i le polisia o le mota, o le majority o votes mina o mia. Al pui lua, o le manino, e le aise pālota ala wa whionga al whawhetalai. Wangana, e ele casting vote, na wha petu tusa. A le exception nei lalo lipa valu pui tasi. E refer le majority, o le method na i decide ai ma sa ili ai, le whai unga mota, e decide in majority vote. Wangana la, wa whamai whawai, e le deciding as a majority vote. A sesi koe ngā whai. A ele a ngai i le whatinonga al pālota, a le whawhetalai. E pe o le sosane, tu lea lau whionga mar whālana. Ia, tula mai lau whionga le, tu mai tai Palemene, langa lewa, whapopo mai le, sui te tai. Ia, taua po, lewa. Ia, whapstai, e pe o le autu o lo tula ulua i tula i atu o le whamautinoa. Po o whaitau, sui te maitai, whaupopo, sui whaupopo i tutonu o le au whaile mo o mia. Mo le whainga o le pālota, o le swinga o le whawai. Le lau manino le tari a lau whionga, i oe. O lona winga, e 5 tonu, ia le am whai o le whainu lera, e whai i ai, ia le tātou whiriwhiringa. I te iwa whale tonu la o whainu lera, ia e pei o le 25 tesi mariono, ia pe 25 whainu mela o le luawai tonu, o lo mia. O le tūlanga lea i le pālota, po le pālota o lau whionga. Ia, nā ua e au maia le whautuanga loia siri. Ia, e le siri atu whuiso mātou, mālamalama i le loia siri, malana whautuanga o whatatia mai lau whionga. Alo, whaftai. Ia, o le mesiri le ua whawhanga po le maota, ma ua mai po i whina ngalo whaalia o te te le tuangai, e mese te tai o le malo. Ia, e tu sai po i o le whailo atu o le whautuanga loia siri. Ia, ma o le whautuanga po na o le o muli tai e le whangwhitalai. Ia, ma o whaapunga lea sau no e le sui te tai. Ia, o le ese fo i sila loia siri la tōia. O ina le accept le ia le vaenga se lau ma le iwa le ma fo ele palota ale whangwhitalai. Ia, o whoringa o manao tātou tūlafono. Ia, a lo ia lava le whamsinonga maurunga o lo whauingaina. Ai, ua o whaungaina le whauinga ale loia sili. Ia, ua ina o lo iai le awanoa. Ia, mai le vaenga 5 sulvaru. E mawhai e whangwhitalai o na palota i le toi swinga o whawai. Ngā pauale o le vaenga o whawai e whaatanga ai le palota ai o le whangwhitalai. Ngā vaenga le se lau mareiwa. Le pe o na e whautuanga loia siri. Ia, o le whamanga atili nā le tūlanga nā maua o te dieina fo le whautuanga ale loia siri e tusa o le vaenga le o le palota ai o le whangwhitalai. Ia. Betalai. O fa siri atua la de ta upu le siri le sa siri le fio al Palemene. O la tonu la numero le sa ili ai le lo vai to. O le tonu 5 po tonu 1. Ia. Sa o fufu e to abatu le tali pe o monta to palota. Ia le batu pe o le tali taimini nei. Ile lua vai torua ia e pe ona o totu ni mai elfa to tuanga ia cha wal whangwhitalai. O le lua vai toru ai o le 5 sfuma le toru. E toru sfuru 5, pui toru. Toru sfuru 5 point toru. Ia, o le a round le toru sfuru 5 lea toru. E round i lalo, e toru sfuru 5, fai pule.
Ia, o le whai unga na le tau pule. E whaafina una lo whina ngalo. Ai, sa o manato me tau matematika. E round up. O le over toru lima. E le whai ma round down. E round up i le toru ono. Ia, Ia e pedangan whaapenat. o le, Mafono, ia, maru wat. e si bea. Alo fionga al fonga al mauta alo fionga foi le lilo ia. Taunu fai me maru tatu Palemene pui foi lau fionga. Wa uma ona fai uma ale highest court, the appeal court. I mele o fai mo mela i decimus. Wa uma ele tai sisi tu whaamusinonga i lunga atu, whaamusinonga uma na maia. Le mea whaonga e le whaonga inga le desimo. Le whaonga mo objects, tangata. Ole whautuanga na tau avatu i lau fionga. E pui ele manu ni fua. Ole tata mta upu le so. E o ofo whaamusinonga. Ole mea moni lea. E o whaamusinonga. Ole tanu atu le ma le ava i lau fionga. Whai alofa i lau fionga. Ia whaapatai. Whaamusinonga uma tatu whaamusinonga whaavai. Na marori tūne. Al fai alofa na lau fionga. Anai sila fia oe loia. O mar kor fa pion ta upule. Man fa lo lam. Tira bai sui o ngā kai whamonga ma tor. Ioe, lau fionga, le fta umar tātou lotu. A mai ere nā e salani e le so. E lango atu pea. O oe, o le pule tūtasi o le maota. E te whauinga ina le tūla whono tū ma umar whaavai. A leu whao popo tai au nei. Ua iai ma le whautuanga le loa i sili. Lau a fionga, o ai la sesi o toi sili. O le whaina sau lau ma le lenga nei tai au. Nā le tai o le itua mai. Ma le fionga te mai tai pārimi. A la me lego whai, e le whakua mata na langa. Maari li e sui. Tātou wō i le whaatonunga o lewa mai le whoa. E whano noa i upuia, threatening. E wala mata na whaitau whaafefe lau a fionga whamsinonga. Se le taun tātou whapena. Ta tia leo sa no le fonga vetelai a mai laulo no fa moe male fionga le loia siri oi se si foto ina le malo oi se si lo ia siri atu foto nga loia siri o le mari ria sui se umal mele la fa solo oi la tanga te fia le ave fam sino a wala mai upuna e le fa pele matapia le manaia ia o so ni atu na e mai pe siri wa telefone O uma le so na fio fa fefe i. O lewa maua le tūlanga lea. Ai mali e sui malu. Ia, si o tātou e whea watai lawa. Mo tumu hu le awa atu. Ia, ai. Tu lava ma fa mole. O le. Se avanori. Nei tu mali e sui malu. E a hoi o te fia so ni atu. Ia, sao noa. O lewa umona sao no sui o lau fionga lava e whai unga. E pawar matu me watu tai au ni o whawhautua. Nā na whawhautua atu. Ua lua whamasinonga mai. Uman whai tātou whamasinonga i nei. Whamasinonga Supreme Court na whai na le lima. Whai leo le apili e ono. Ona te ilea o toi whai le tātou whamasinonga ia la whai o tina ua tuu le whitu. Le alani whai ai no mai ai Court of Appeal mai whafo. O whai le unga a toi so loi ai ia le whai pule mai so solo. E matanga upu le whai e le whamasinonga piki. Ma tau tino mai ai. Ia le au whai tau nei ai tina i tonu o le maota nei. La lea fo i maritula i atuai. Wa uman whai whamasinonga. Ai a whai a lo finagalo lea. Ia, ilise mato lo te whai. Whaftai. Ngā lo, whaftai. Ia mali e sui malu. O leo sao no te tai. O nai tu. Alo lava. Ia so so ni atu pea o nai tu alalo lava i lawa fionga. O leo a mai tu alalo le tu te tai. Ia, hina ngaro mali. Tai o le se lau mali iwa lea e wa lava ma to e fautua ngai o mai. Pa malu o to sui malu.
Ia, o le la fai tu tala no fo. Ia. Malia o lea e se lau ma le iwa le ua e sau noa iai. Ai ia le vaenga le lainga le kasi. E ser ka ua i le vaenga le. O te manatu. Le sa ua mai ko skul lima. O te manatu lau. Au Au fonga le i. Malia su mamanu. O soli fongo ke le la wali le ia. Ole Anga solo tato. olewa mai umau to finangalo mele no tapai pes finangalo lo fiona te te to ngai ma te te malo. Ai tau po ia fa Palemene ia na to te fia. Wa foi me o tau ai fam sinonga ia ta tiel fam sinonga. Al Palemene ia Samoa ia yo to finangalo mali. Mo to talia se tala al fong talai. Ia ole wingal na al fa me mo ni aso. Ia ma leo fai atu le fai unga ma le tala fong talai. Ia o le tūlanga le nā. O loo awa noa lava po oi lava. Loo awa noa lava. Ia le sui po se sui. Ia po fea sesi au ala. Al fai unga ai al fong talai. Ia leo a watu tae au nei. E tolu su lima. Ia su le lua vai tolu o sui al Palemene. Whenga whang talai e le malele foi lau sau nanga ma. Ai peo le Maria sui malu. Sa sau noa Palemene e tolu sifuru onu. Ia peo le anganga le nā. O leo fai atu fai unga al fong talai. Maria sui malu. O leo la fatino le siri o fitong fatolo le palota te au. O fatino ina fai lo tu se fona au fai tu la fono. Ina ia tale longo mo minute lua. Mo vala au sui se fona uma ina ia fio mai tono mauta. O le ai fai lo tu silva aia. O longo ina sui se fona uma o lo pa paulonga. Wata milo mauta fona nei. La fai al palota te au. Awal to yerba faman mor. Ol Palemene el nei le ose. O to yerba. E tato tu la fon tu mau. Long sa ia fo e tato tu la fono. Ol sili o e fina ngalo e langolongo e tuturo e mai. Langolongo ina le lua vai tolu. E tong fa tolu o tato tu la fon fa vai tuturo e mai. Ono po palilio o loi pola ta e umaspao. Paulolo ta vita a mosa. Ala watu lo swafa no pula. Ono po fieme Naomi mataafa. Awal to yerba. Ono po tuala te vanga Iosefo Bonifasio. Ono po lautimuia welese vai. Ono po olo fiti afoa vai. Ono po lea tinu Wayne Soyalo. Ono po valasi lua pitufanua to ngamanga ta fito selseli. Ono po faualo Harry Jeffrey Schuster. Ono po langa aia te tu au tufunga. Ono po ni wava eti la malolo. Ono po matamua seu manu va sati sili pulufana. Ono po seu ula Ioane. Ono po mau si osi pui mai. Ono po George Sulu Centric Bose Salesa Schuster.
Ono po lau matia manu wrinkled mo pesau. Ono po whale o mawaianga titi mai a tafua. Au a paau muripola, alo tafua muripola. Tea to oala peato. Tangalo tele pasi poloa. Sewa muli fasi toma. Foisala lilo tuku yoane. Fuyono te nina Brighton. Angasiata vale lio tanuvasa peto. Mangele se kati fiaui. Mayava fui maono tito asafo. Fesolai a polu tusi upu tuingamala. Ono po lauli le wotea pola te fosi. Ono po tuu ansi i leota. Fepuleai fasavalu faimata sua. Ono po moripola anarosa ale morioo. Ono po toe lupe maoi au tele po mulinuku onisemo. Ono po leota laki ila mustele. Manuleleua paletasala ti tovale. Masina lupe makesi masina lupe. Ma ale vena ale. Oi la tau e tau fite se tu lai mai. Honorable Tuila Epa, Fatialofa, Awelua, Sailele, Marielengoi. Honorable Lawofo, Fonotaga, Nuafesili, Pierre Lawofo. Honorable Lautafi, Theo Selafi Pesau. Honorable Loau, Solamalamalo, Kenetisio. Honorable Faimalotoa, Kika Stawas Akau. Lele le pule rimoni ayafi. Le natai Victor Fafoki Tamapua. Pesita vaifou te vangaena. Ala ia sa mo fa wo malanga i tutong ya isepulona monanu. Sulamana ia feta ya i tawili ili tui pasa. Fa ngase ali i sapoa feang ya i. Ali malemanu moti mo moi mausu alofa tu au. Lea na Ronnie Bosini. Ai ono tile ngafa. Fua ava sului malo amtanga. Malupe matasila ngalu malemana tolongata tongia tile leia. O le fai unga leo tato palo to walau, fai tong fatolo tato tu ino tato tu la fonta fa ofio tu unga fa vai lo lima o la to el lango ino tu ino fa vai to suono o la to o lo te e to sul leono o fa si la ato o mai nei fa nga solo le tu la fonta fa ofio
Tau te unga wha vai rua oru lima, i le Palemene o poto, ma o wha peo na pasia le mauta. Lua, tula fono tau whaofi o te unga tula fono whanua msuafa rua oru lima, whai taunga wha toru. O ta pala u whionga le minstau whamsinonga, purenga tau whamsinonga. Lau whionga le whonga whitalai, o te whatura lafo, ina ia whaitau ina nei tula fono tau whaofi. O te unga le tula fono whanua msuafa rua oru lima, lona whaitaunga whaatolu. Halua, minstau talonga, minstau o tinamta maitai, minstau whatoanga, ia whapea minstau sota inga. Tili pa la whaitoi ne tu la whanau whaofi, te taunga tu la whanau whanua masuafa, rua oru lima, lon whaitau whaatolu, e whina ngaro e sau nomani i oe. Au ese le ai. Ia, ua manu malole i oe. Whaitau. O se tulafono i te tauel tulafono whanua masuafa lua olua o le tulafono ma ia mo whamoemoenga e fisotai ai. Pasilatu wa mai an whanga solo tulafono tau whaofi, o te taunga tulafono whanua masuafa rua oru lima, e le Palemene o poto, ma ua whapea na pasia e le maota. Tolu, tu la fonta whaofi o te unga whawae numero lua, lua oru lima, whaitaunga wha lua. O te tāpala o whionga te maitai Palemia. Lau whionga i whong whitalai o te whātū lafo, ina ia whaitauina nei tu lafo no tau whaofi. O te unga o le whawae numero lua, lua whetu sifu lima i lona whaitaunga wha lua. Ma o te fia tautala wha maalam nama i ai. Halua, whionga sui Palemia, me stau tupe. Ia tule mai lau whionga le Palemia mulo sau nang wha maalam. Lau whionga i whong whitalai, o te tūla i atu i le awa man wha alo tele. O te tautala e wha lau tele, ma wha maalam lama tūla whono tau wha ofi o te unga o le wha vai, numele lua. Lua whetu sifu lima. Le ua i lunga o le laulau a whono, ma ua whaitau ina i lona whaitaunga whalua. Ua iei le whai upu pui tasi a, o le mta upu whasiful wha. O se aia inga, a whai e a wanoa se no foa. O se sui usu whono o le Palemene i le ono masina, a o le i whaata ape ina le Palemene i lalo le mta upu o whionga whaamaria tō lewa, me maua le si tūlau, ea, si whasolo atu pia. Toi amata atu, ua iei le whai upu pui tasi a, o le mata upu whawha, se a inga, a whai e a wanoa, se no fua o sui whono le Palemene le ono masina, a o le i whaatapeina le Palemene lalo le mata upu ono tolu o le whawai, e tu maupea lea avanoa, mō masina o te toe o le nā pae inga. Se ia o i leisi whainga pālota au e so ai. O le lua, o le whai upu pui tasi pi. O le mata upu whasifuru wha, o le a toe teu ina. Maia ia e te tau o na lei titifo, ma le to onu, sui usu whono ta maitai, o le whono au whaitu la whono. Not fewer than 6 members. Ua lona tolu, ua whaofi a ia inga i whai upu pui tasi si, o le mata upu whasifuru wha, ina ia whaamanino ai, a whai e mai a tarusanga o whai ngā pālota, electoral petitions, whai ngā pālota laiti, by elections. E afua mai o na whai ngā pālota au,
general elections, e le'i ausia le fainumera o sui usufono tamaitai o le fono au faitulafono. Ona whaangai oi lea pe activate le vaenga o le tulafono whaavae mo le tofiaina appointment o se sui faipule tamaitai. E whaauau whaanga soronga o tarasanga o whainga palota na afua mai ona o whainga palota la iti se ia mai a uma ia tauolmanga ona tofia lea o le sui faipule tamaitai. O lo whaamanino mai e le tulafono tau whaaufi o se sui faipule tamaitai e le o se sui o se tūmalo whapalota. O le nei sui faipule tamaitai o lona whaamoemoenga ia avea o se sui usufono e atangi ai ua ausia le numera o tamaitai i tutonu o le fono au faitulafono. O lea fo'i ua whaofi a ieinga I lalo o le whai upu pui pui ID 1D I le pui pui 1F. E ai le tofia o se whaipule tamaitai. E ala mai I se lisi ua whaingoina o le sui tau wā tamaitai list po o le lisi o sui tau wā tamaitai. O le nei lisi o lo tā ua I tutonu o le tulafono tau whaofi o te unga o le tulafono whainga palota lua afe lua sifuru lima. A sirisila I le whaiupo lima sifuru lua o le Electoral Amendment Bill lua afe lua sifuru lima. O le lisi e whaatumu e sui tau wā tamaitai uma. E au fia ai e na tau wā I le whainga palota au. Whaapea whainga palota la iti. A e lei filifilia e whai masui o lato tumalo. O le sui tau wā tamaitai. O le a whaatulanga ina I le lisi o sui tau wā tamaitai. Mai leo pito mawalunga I le mawalalo. E tusa aima o lato tongi. Na whaonga ina ai le fua whaatitau. O loo au fia I tutonu o le teunga le nei. O le sui tau wā, o loo I pito I lunga, o le lisi o sui tau wā tamaitai. O le tangata lea, o le ato fia I le nafua, o le sui faipule tamaitai. Ai a whai e tele nafua, e mana umia o na whaatumuina. Ina ia maua I le au whainga o le toa ono o tamaitai. I le fono au faitula fono. O le ato I filifilia tamaitai tau wā, e au pito mawalunga lona tongi I le whaatulangana I le lisi. Lau fionga le fonga fitalai. O le iai o le lisi. E whaamautino ai, mai loa ai e tangata uma. Le isi sui tau wā tamaitai, e so ai. O le a whaatumuina le nafua, o le sui faipule tamaitai. O te awala le nei e fufo ai, le mautonu, me tūla I mai ina ua whaanga solo, o na whaatino, le mata upu whaas fulwha, o loo iei nei, I le teimi lea, sa whaonga I nai, I le whainga pālota, o le lua afe duasfutasi. Ua whaofi le teuteunga, a whai, ai tutusa tongi, scores, o sui tau wā tamaitai I le lisi. O na whai lea o se sei. E whaatau taia I luma o le komisino whainga pālota. I le awa iai o sui tau wā o e na tutusa tongi. Whaatasi ma le malu o le malo. O le whai upu pui pui tasi G. Ua whaatanga ina ai le whaatumuina o le nafua o sui whaipule tamaitai. E ui lava ua atoa le whai numera o sui fono tamaitai le fono awao whaitula fono. E au lava o na toe whaatumuina le nafua o le sui whaipule tamaitai. O lona winga, o le nafua o le sui whaipule tamaitai. E whaawau lava,
se ia whaataape le fono au whaitu la fono. O le whai upu fitu fau, o le mta upu fastful fa. Ua ia i se fua whaatatau e fisosoani i le taimi. E whaangai o ia i le whaatulanga ina. Ma le tofia ina, o sui whaipule tamatai. O le whai upu valu, fau, o le mta upu fastful fa. Ua ia i fo i tūlanga. E mawhai ai o na avesea se sui tau bāta mai tai mai le lisi. Lau fionga i fonga fitalai, tala tonu o le nā u whamani no atu. Le aunga, ma le whamoe moe moni o le nitu la fono tau whaofi. Soi fua. Alo, sao noi lo fionga le tuma chai Palemene mo le whamamaina le tātou tula fono tau whaofi le whawae. Ia, awalawa le lona whaitau ngā whalua. Ia, malo sao no. Ia, maora no ne stasio sui malu mauta. Ia, sao no, wa tātou tula fono tau whaofi. Ia, momo mea le sui te maitai o la la tau sipo. So ele ma sa fata na mutas. Ia, whaatalo whaatu i lau fionga le fonga whetalai. Ia, aba bea fo i le fionga tamaitai Palemene ma le kapeneta. Ne ngata fo i leo sui mamalu umole. Nei maota, whaatalo whaatu fo i le whaafonga tā kua i mai ala tātou atunu. I ona tūlanga whaalupea. Ia, whaapea fo i ia le au whai ngā luenga. O whaurulunga o tā ngā luenga. O tātou whaatasi le nei tae au. Ia, o te tali tonu o le tā upu o pea nei mauta o le tula fono tau i whaavai. O le vato a umatu nei au na tātou whaia le pālota i le sivo i te unga o le whaavai. Ua tau o ngata ia ma se langona. E whaali. Ono le ese u foi numera man tātou whaawinga ina e uia i lea. Ia, o le ata mwhai atu pia. Ia langa e whainga tāle no fuana la iona. O nao o mai le mauta nei. E mua na matula o whawhetai. Whawhetai tele lava. O whawhetai ono le amana ia. O tinana tamaita. A mata mai se furupa sene. Lea ua wha atoa foi numera. Ina ia awai ne i toi ei se whenumia inga. O whea lava. O lea nganga whawhetai o tinam tamaitai o lea mana ia. O ina ilu matalu talu. Tau te whaea ea. Tinama tamaitai. I le tūlanga lea waiai. Pe a whaina e le atoa. Ia lea o whae o tinai tutono o Palemene. Lea ua tōngto e au mai alisi a wanoa. Ina ia maua lea whae maua lalo e te tawana e ia tinama tamaitai. O lau whaafetai na e le mawhai e upu. O na whaamatala lea nganga o le fia ma lea nganga whaafetai. Talo na tula i mai vaenga leo tula fono. Na amata mea e lea fionga le tamaitai Palemene. Lua fesu tolu tau mantua. Le wo o mai teimi nei isi te unga. Ina ia whaamanino a tili e. Whaafitai tele lava. O e inai manatu ia. Pea na tau whai atu se tala. Tau unga tāfo e whai atu ia ne langona. Au wapo fia lava e whai iai. Ia lewe e sau noa le au wha. E whai e le lua vai tolu e pasi ai. Ai se i wha leo pea. O le manatu mua. O le tūlanga lea o le tuu. Se i uma ia palota la ititi. Ma se i uma ia whai ia whai ngā whaamsinonga. O lea o te malama le legi le mea na mafua hai leanga o au. I'm the product. O whewesi inga uma ia le na iai. Lela o te malama le lava. Le tūlanga na laiona toso ma se fulu walu maa sina. O nofo mai tua. Ina ne te iwa tau yeisi suita mai tai mai palota light. O na ova hi leo tina. Ya mea o le sae na o whainga mea. Ai to o tele atu ni tina i tutonu. A lela le maua le hawa noa lea e nai tina
I fono mua ia. E au wai e tu tonu o fono ale Palemene. O le a whaatalitali ia. Se I uma. O na whasa au mai le tonu. Pe a whaapena e le atoa le whainu mera. O lona lua. O leo whaapea mai. O le a whai o sui o tamaitai. O le a le to e ta ua ni sui o tumalo. A o whea lena palo tamai e sui tamaitai. Na au mai te tonu i tumalo. O i tumalo i ta maa o tina o whanau. E leo na o tamaitai ia na au mai ia. Na palo taina na lai o na maua paseni. Po o le whainu mera. Lea na au mai e te tonu sui tamaitai. Se i toi liu al tofa. Po o tala whea ngai. O le sila o fesiki. A whai la le la whai o sui tamaitai. O whea la le ofisa mau te o iei malo na winga. O le ala amato responsible i tamaitai I uma. O le amato le to i hoi whaini whea awa mato I tumalo. Pe a whai o le ave ese mato mai tumalo. O le matango whio to o lua sui o I tumalo. Le laki elo mato I tumalo. O tele I me whai a mato I tumalo. Wa fo wa lua sui. Tau whai ngā lulu e uma le suita mana na manu malo. Ma le suitina. E whai mea I tumalo. Te tonu e whapea fo isi I tumalo. E tele atu ngā luenga ma mea wa au sia. I loo ai loa. O se bonesi po se advantage lea e lua suiti. A wai tele ngā luenga lo I tumalo e mwhai o na au sia. Ia o se tala le nai whapupu o atuai. Toi liu le tō whawa. O mawhau whawa uia o na o au. Peo lau tala whai atu. I'm the product o mea umai sa tupus fupase. E se le mānai o ngā lue whaatasi le suite o lua. Ngā lue te tono le tu malo. Le ala wo le lo nei po whelme le la alue. E po ai. No winga Samoa ato. Le ala responsible e. Aina palota mai ia o le mato tu malo. Ia, toi liu tō whape ana whai atu. Wata unga tae whai atu se tala. Talu palo tan le tae au ina wa se sen foi numera whai tato lua vasto. Manuel Fono. Ia, whamanato tupe I saunuanga. Ia, awal tatu toia ngai meu tuanai. Ia, mai o meu pasia fo el Palemene. Ia, ole na. E lofo ko ia o tō sui mamalu. Ia, ma toi ta uani meua. Tuanai mau meu pasia el Palemene. Tatu angai sa pe tatu tu la fonto pa ofi. Tuna me sui tapata no metas. Lau whiongai le, whangwhitalai, ia. Patalo whatui lau whiongai le, whangwhitalai. Ia, au whatasi whoi ma lau whiongai. Tātou tāu sanga mō lia e. Tāpo e ai whai o le tātou Palemene, e se whoi Samoa. Ara whatui le, te tai on mālo, ka peneta, ia. Mālo whoi o le Palemene. E o te, patalo whoi le, tāpo e ngā Samoa. E me se whoi so mātou tu mālo e. Ia whai whoi se manatua le, le tu mālo e. Le tiu ina o le tātou whawai. Tano lo whawai o me pitsili le na silin tā ua e. Ia I tātou o sui mai tu mālo. Ia ngā le tonu mātou toa le tātou sa ilinga o le whawai. Ia whaina ia tupulanga o le lumanai. Ia ai me se fo ilu tātou o tunu. E tau whaari sa manatua le tu mālo e le whawai ua teu mai. E ua sau noa ia te mai tai Palemene. Me leo le toi ono masina ai whangafua ia le no fua le tō mālo o e se tūlanga whafose. E le toi mwhai ona toi whaia se whai ngā pālota le titi. Ono lau alu tonu lau a matana le stala ia tangata o whai ngā pālota ma tūlanga whapena. Wa le anga waa aila le toi tūlai mai o. Toi whai se whai ngā pālota le titi. Ina ia toi tūlai mai se suia le tū mālo. An tātou pui sitting lean whai tā ui ala whanongongo i saunoanga tātou mautai le aso. Tasi lea teime tele o mea e
sa putu mai il tatou Palemene. Ia o a tu la fono a uma mai. Ia e fai taimi le toi ono masini. Ia ala o le se sui o le tumano. O la o le tau le mau i lau fionga i tai mano. Apa harus le ai se fai ngā pāloto te taria la le se fai ngā pāloto no tūranga i ua wha manino. Apa se mai tangata le lona lua i le tumano i la tapāloto. Se sao mai a sao do i tonu e. Wha au wani wai le toi i se tupe anua. Ia ai fai masui o le tumano e. Fai vore la tau leo i te tono le. O le fono o Palemene. Ai, wai fai ngofien na. Al me silin ta ua i te. O lai le sui o le tumano i tono fai anu. Al Palemene. Na un whaase mai a le tūlanga lua. Ia wha au au. Pe o le tua lano le lau whianga te o mano. Ia, si lei fai e lau whianga. Lona lua o le o sui tamaitai e wa tofia nei mo le ngā whaftai o le tū maua le ono sui tamaitai e wa le sa whina wai i stoa vanga tō te lava tō lima e le ua tau mai no ule mawhawha le tau a tina i le tātou mano o vai mai fwoi nai whawhoi ia o tātou le whataua ia le ia tūlanga o tamaitai le ane ia tū mau tōno. Ai, o la ulea tau maitia, nai manatu te tūlanga le. O le ua manino mai nei, o lea la tātou toe whai ane mea le na tupu le lua tasi. Lua tasi le na whai muli ia lea o sui tamaitai. Lea ua whale mai tōnu tōlua lea. O mo en lima sifu tōnu. Wa lea ua tātou le. Lea hoi a mai tūlafo. Le to ono tamaitai lea o le taime au mai. Au mai lo tono, o le whaipule al whaipule. Tusa leia mai a tau. A le unga na lautala. A ngai mai nei na i tono. Peo le, o lautala le na whai. O le whatau tōs whai ngā mano. Whatau tōs whai ngā mano i lima sutasi i a sui le ua. Lusfulu ono, lusfulu lima. Ai muli mai a sui tamaitai e tō ono lea wa le eise sui tamaitai. O mai uma sui tamaitai e au le vaenga le lufu lima. O lo noe. O toi sui hoi whenga mano. O wa lea na ufsini a hoi le lo i sili ma le tana. E mai ta hoi le e whenga i le yo e sa i le linga le. Mai lo i lo ngā le. Rai ale. An lo i sili ma la tō fisa ma le. O e launa le faita se si la to ai foi wa o te roe to a lua masina pe to a masina ta lua fa tau to ngale o tatu man o mai sui tamai tai e to ono wai e ono tupu o mai umana o li lima sutas wa le tatu fa pe le tupu ai a tupu la la tatu tani ai lusu ono lusu lima mai sui tamaitai e to ono au uma lusu lima toi fai hoi le whenga palote wa toi fata ape ho o tūlanga na e sila to ai ia le tatou mano wa au te longono e tau wanto te tau te sila i le tūlanga o le tūlanga lea a le whapong hoi lea o le sui tamaitai a mano mai. On sau le whape o le sui tamaitai. Ai le se sui o le tumano. O la ula le whaita. E o tātou toe a veina i lalo i a tātou tamaitai. O pia se meo se i la ula whaita. O se whainonga lana. O mai lo tono i le sui o le tumano. O toi tau mamaina i a tātou tamaitai i tūranga lea. E le whai sisi whai ngai tau ni whai ai. O teiro au ia, a sao mai tō. O le o tātou i tōno whawai, sao mai lo tō. Sui o le tūmano. Ia le whapea mai a vese le tūmano. Ia pewe on sao noa i si le sui o mwai atu. So le pāno tai le tūmano. Ia le whai no o le tūmano. E le whai no o mai tōno o Palemene, pe ale pāno tai le tūmano.
Wala no o mai tono Palemene. O le tu malo. E tu salea ma tangata na malo mai palot. Na ule na faita. E to sisi la to ai foi la o fio ngai ni. Ta el malo tu ranga le ina ia mautino. Ile ina ia awana ifen num ya ia tatou foi tu ranga le. O tatou whainga malo ia. Tūranga le ia tūrai mea. Tūrai mea si tūranga le mautu. Ia, peo nei sosoania tu le i lau whionga whangtalai. Ia, e matai tū. Lau whionga teitai malo, man malo. Ia, o mea ono tupu. Wale u tatou loa. Mea o tupu. Ei, masese mawawau e tupu. Le ana hoi leo na matou tutu alalo atu. Ia, le u tatou loa e tutupu wa. Ai tutupu ifu. Lai mautu le whaawai o tātou malo man Palemene. Ia, manuia lau whionga whangwhtarai. Ia, manuia whonu. Malo, sao noi, no whionga. Lau whionga whangwhtarai. Ia, ap tai mole, sao noa. Ia, se tula mei lau whionga sui whangwhtarai. Ai ngan tai. Lau whionga whangwhtarai e whamalulu atu tu saulu. Tula i atu. Le ai e le whaalia so manatu le taimine i tu sa tu la whonu tau whaofi. Ai wa lofa tu lava le nei aso la wa fionga tu sai fo yo fa to fa lai la nga wa o sa to lua tu tau singal mamalu Palemene la fionga ma wa le sa nga la fionga te mai ta I fai pule o ala tau sif ya lo manatu na na fautu atu ave ese upu muli ya fa pe mai se fa ungol palota male ala fuon fa tino ai la nga le mau fa mau ngal Palemene foling la mai la wa fionga fai me se fa ungol fa ya Palanga whaloalo, langa le tau ngamali e whapai mat. Palanga whaloalo. Alo, whaftai. Ia. Se tu lai mai sui. Fonga whetala. Wa o e anu sao noa pe. Ele ai ama se le anga le tala na whai atu le. O le ale le anga le iai I le tala na whai atu I le siseo whauingana. Anga maa tau foi, tangata foi nume. O le sa le ia whauinganga le. Fionga tamaitai Palemene ai ui lea. O te le mana o ave ese ia la utala na fai langa le ai ma se le anga o ia. La u fionga le tala le na ma fa lo. Ya. Lau whionga mau mau ngal mot. O te alo whātu langa le tua ia la wa fionga se se fai ngoli. O le palota le ia nei. O le upu leo te fia wha mafa o se se. Ia nei se si upu e whātu sa ia le mese se o le mese ai o le mese se. Mananga whalao. Ia. O te tono po ia. Wa. Ele mai tau atu. Ia e pe o le winga po le tula I marsu whangwhtalai o na ua pe ua. Wa whaase e le tala whangwhtalai. Ia e le manatu. Ia ma de ia lau whionga su whangwhtalai. Ta tia ia le sui lana ia tala sa whai. Ia e. A whai a o lona whinangalo na. Ia le se meo iai. Ia e wha maru rua tu lau whionga su whangwhtalai. Te pui wha manatu mai. Ia o mea wha penei. Ia o mea e whai lalo nei le maota nei. Ia e tatou wha me moe le tua o lan me musuia le ngango le tua. Le me le lina mo tatou. Ia e wha whtai mo le sosani mai. Ia e tulai mai salaio se me fi fa sa o fa mole o te fafsili le sui le ala taua ia o le fafsili lau fionga wa tau tua penga wa la wa umar sa ro la no le o te na o te ava tu no fo o fia fong fetalai tele sui fong fetalai ia la faina le la te fafsili tu o le 35 points malie sui ni ba malie sui le ia pio le so le Lau whionga whangwhtalai langa leo tā ua la e tau ngutati. E tau ngutati vaenga le a whai o e mahua upu le aso nei. O a ua sao tō lua tau singa o Palemene nen whola. O le winga leo lo so soani atu. A tūlanga nai tau sa iri mai. Ia o te alo whai a te o e pēo tari atu. Monu e whono. Ia, o e manatu. Ia, le winga lea. E te le mana o tātou te o mo tua ma koi ke le fo tāku ngā ruang. Me lea, ia. Kulai mari mali sui ole pata tupai do ma se mo ma sui te mai tai o le sui tina o nganga I fo maunga numero tasi e fai esa tala so son mai le tu e tu I lalo leo tio ulangona patalo fatu
le paia mawalunga le mauta nei tae ao au fionga Fonotalai ai maise le fionga le tamaitai Palemene o le tamaitai o le tulafono le e tulafono e patino i ki ngam ka mai kai o Samoa ko kiki afa le leile pe whaongo e pe wha baru le li poki o wha maunga se vaenga kele o le kungu ia ai mua la o kia le mafofau ngai kai au pa talo fa tu le paia o Samoa o fa fonga mai longa kulanga fa lupe Samoa ngima Samoa o lo fa fonga mai o se kulanga fa ngoa kele la blewa wangenge fo uma la chenu li baenga kai kasinga o kinga inga puspusi mal fol sanga kamai kai Palemene ai ola au koe whai aku lo mla ngonga o wha ali aku i le kako pre-sitting i le asunga fua oka o kai se ku umau ala loinga ma se le amanga ia e le maoka o le Palemene o ki ngama kamai kai o le akungu ma le lako kaukua ma le lako sao keli i so o se vaenga o le akungu i ko kongo a inga, i ko kongo nguu, i ko kongo fioanga, ko kongo i kumalo, ko kongo e ka lesia mea uma. Ngā o ngakau pule o lo kōku pamaros, kelo kai ki ngāma ka mai kai, e wha ki ngonga le kelo mea ko ke sausa ngoa ai. O le wha ngoanga, o ngā, lawa fionga ka mai kai Palemene, pe whaonga o ka ua le vai aso la, sa e loko i ko kong o le kaupulenga o le ngai kula fongo ma le kau mawhai e le anganga au kunga iai inga ia si ikia singa foi ngu mena la ikiki anga o sful pasenge le nga pasia inga ia si ikia ngai foi ngu mela o ngai ki ngai fa leo ai la ngonga ma le kau kuha ki nga i ko kongo Samoa le lo whangongoanga mua lava la fionga fonga whakalai o ke ofo lo le lo kukula i aku ai le whaia le paloka ma ukau wala au aku ai lea manga ia o ki ngā ale le ka fonga o mamai kako mauka la fionga fonga whakalai la fionga fonga whakalai e le ai e kepa mai aka ika Ua mai at kai mi ngā sa ngol kako kula fongo le ua. Ia kako kula fongo ngā le ngō kau kula ia kuai. Al mea mua paua ska mai mea ngō kula ia o le fe ese ia i o lau whai unga. Ma le sa ngoanga whako ama vai al ka mai kai Palemene. Kolu spun ma le ongo. A e rule mai ia. E le ai wa mai lau whai unga. E kolu spun ma le lima. Paua ngā mea ngā o whakama whai. Mal Fonotalai. Ia, se tu lai mai le. Malia sui mana se tu lai mai sui ngai ngōnga. Ia, ngai Se aba tele i sau noanga sui mamana. Ai mai tau atu lava. O lewa matu le sitina na toe fesiringi el whai unga ua pasi. A le fautu lai mai le si sui tina. Ua toe fesiringi a foi le tātou whai unga ua mana pasi. Tau a whionga, se tu a lalo atu pea. E le ma whai nā luma tātou ngā luenga. E apa a madli e ia. Ua te ale atu vaso al tu la fono lua vai tolu ua oma. E la va vela na toso mai o tolu ngona e whai o tolu ngona le fina ngalo le atu lua upa. Maadi lie, tala noa i le tu la fono tina. Le tātou ke lango uma ia to tele o tolu Palemene. Ia tu lalo lea. Ia, sui malu, ia, wha o mai sau noanga. Ko e. Ia. Fia kalangoa. Au whana mileve kere sui lea. Ia, ma e le o tele fonga whakalai. Ia. Au wha pere sui o lai fonga whakalai. Ia. Ele o tele fonga whakalai. Ma lia le sui pā, ia, on sai mai. Ia, o mea e whape ngā kako ke whasua i o ngā tau manga o tātou ngā luenga o maea. O maea o na pāsia o tātou tua kona. Lau fionga le fonga whitalai. Ia, o lea uke tani le. Ia. Kei tai o le tua ngai. E ala na whatahua ia te au. Le li poti le man teu teunga lea. Lea ngō lok teimi tonu a sa ufonga whetalai. Na pasi e tu la fono lea.
la no tula ia mari le tina ele o se me le anga le ste tenga le fa vai o le me le mo to ai ta tau na faita ia le lamenta to bebe si el palo to le fa ile pasene o le lusu ta o le lima sutas e la tau fa sa o ne o no to fa ngasi se e su pasene le na besi le tunu ya sa fa o mo sa ba au ni to te pa tu la so me bo su ma lo mota le la va te a va tu ya o le suitina ya tato anga iluma Lo fio ma fo stelai. Ele ai a si e pule mai. Ele Samoa ngala ngal ko o fingao. Lo ale le suio le mako ngofo ai o le fale nga ngai fo maunga. Lua man kolu o pou le launga le bea. Langa ile se u e se le launga le bea. Ole mea nga le ke fia fa man wala ma. Pule a u io mangatu. Le fala la venga fa cadia la va pesi se pesao pule a. Ok kala mokinga. Le fio ma fo talai. o tu ia sa o di o le o ia la mai le na o se la bea o fo le la bea ta tato wolo e va i di u portato nu se la le lo tem ta u no me fa ta u ia mali tu me fo tu le pa pisa mai ia mali o rua o mo sala bea Le fio ma fo talai. ia o ele manacho le wangana ye se me se vai lo sono Fio ma fo talai a So le tu matai fa awa ala ke tau sa no ngale. Suita mai tai. E le mta kule tau fa sao. O le sa no le suia nganga I fo monga no bel stol. Da se ya mato le fa unga ina le. O le lima sutas. E fa mo le ai. E mau te lo fo ia mato le fa winga le se puru pasene. E lima te si maletas. Le ala round off wa a o lo I me tau tangata human elements. E round off ele fai la pe o matematika foi le se longa o lima mali 0.5 mali trui fa sa no anga ele o sa ia ele le o so ni atu ia o tato tu la pun tu mau ele mo peito tang fie se me o ese fai un Palemene ele le va tu na la tinga matang o fie fa pena ai ye fo tuanga au tato to nga I me tu na mo me o pasi Palemene la ngolo ia e tu la fono lo pui ai me le ia o le a festa to mano longo ta ia o tato to mai le ia o to fo mai o to fina ngalo o wa fa o ino tato ngalo pa ta ese tato ngalo mano longo ta
Tatu wa tōpteri nei tau mangale. Pono au whai tūra whono. I le tōteri mai ei o tātou marolonga. Te manatu wa sao ialo le tari ngā sua pa ia le Palemene. Papatai le tua. I lan fuai o mawais pasi ngā malosi. Pa o wai tātou ngā ruenga. Ia e toe whautua pē e tātou mauta. Ia rafangia mtau sia tātou tūra pontu mau. Solonga le e tātou ngā ruenga o anta upu a mai o whai e whai unga al Palemene. Korona winga o tātou umalava e le toi whatangaina toi a whea ni saunwanga. Nā stu alalo a e le se ngang o whongtalai whapea tātou mia sao tongo saunwanga. Patati e se tātou tau manga mo marolonga lo saunoa suspono munga ngai whamaunga numero tasi i o tāpā ma le wharalo fionga whawalo saunwanga. Whaftai lau whiunga le whunga whatalai, tai atu mō le malu tai au, lau tō ofisa ma le tanga guenga, wa mawai le malu sertino sui ma malu uma o le tātou Palemene. Ia, a tātia ia mātou mea wha ngā ngai whumaunga wa bai ne. Mako hore foi whaafonga mai le lua ma suio a ngai whumaunga le lua ia pape hoi ia sunga hoi ala au kiri kai kai au wha ia wai mako mea wha oe whikarai hore la vea ia kamalo e langa ki ai lele mangu hoi sao i sebu seis ia ai la kako hoi kako Palemene ia pe onga o whaiaku mua wa labe alo ma fau le kelo mo mer kula fongo ai mo le keningei pau le fauanga o ke koe ava o le koe sila i koa ma koe luilo le lei mo le anga i luma o ngā o le lamonga le whaafonga mai ki ngā makamai kai lea o ke whaaleo ai le le ku ma wala lo an ngai mea ai me se fo ya la le vaenga lo kula fo mai pe o nga ua ka ua fo e se ka se sui ka mai kai wa mai o a fa yo o ma kai le o le ma ko ua ko ngoni ku ma lo ai a ka sau mai i ai le fa pe mai ele iba le lang faanga ngale ku fa fa ngofi pe yo le langonga le wala ngonga pe yo se fa ku mu wala se nga wala se ngea le se ngea o ki nga ile kula fo mo pe yo fa manga ko mo mo la o fio nga ka mai kai Palemene sa e ka mo fai ma no se si kia fo ngo melo o ki nga ka mai ka o fa leo fo ka ko proceedings ke leo points o Samoa ingi le kula fongo le ngai na e kulia asolungu fele fongo askofi o solvani oka le pakio aku mo o man Pasifika suyo Commonwealth suyo le UN a fai wa mafai e Samoa o nga fausia se kula fongo e amanga ia ai ki ngam kamai kai la me le mafai e kako aku mo o mai kele ngai ai paki o male a o le komo le fongo o ka le ai ma wa lunga le la ile kula fongo ma fa mai aku le si ki o fongo melo ki ngam kamai kai ya anga nga fa apenga nga o fa apenga kalo fai le fa fonga mai ki ngam kamai kai le ko kele sa o fa makalanga ai o ki ka kongo o le langonga wa
awala loinga ma le ia manga ia le fuaingu mela ma le whaonga inga o le mamago ki ngā i ko kongo le Palemene a o kilo le si fasi foi o punga kai pe foi au ngala mai e kele o sui kako a fai e sao mai se ko lua pa se ko o ki ngā i ko kongo i le se fulu pa se o se fa mangianga ngā lo ma ko la ngoma se fa mangianga ngā po kele ku o sui o fa mangia o ngai ku malu pe o ngai va henga fa pe lea e kangi u le ma fa o le a de koe whai aku se kala ia ai mo o kou ka male ko pa malosi o kou ia ngau se whaupuanga ka kou malava whakaua o kako ki ngā whakaua halo ma whangau ka mai kai lelewa a le pe au kako lo le maua lunga o le a ki ngā o ulu makanga wenga fala konga malo ai lai yai le nganga wala le poko mal malama e fa kingo ile fe au manga wenga pe unga invest ai man fa ngo invest ai lawa fa nga isi ku le poko mal ka mai nga invest le malo yo me ka ko ka ko malo kelo kinga ka mai ka ya ole a lava yai isa ai fa mo mole iau ko wa mga ia ma fa ka oi iau ko finga ngalo o ko le ku pa ma losi ka ko o makai e fa ia upo ngu e ko e kalesia ma so se me ka ko ke ai a mga ia le ku langa o kinga o lo fa ko ma fonga mai ai mai se o nga fa pa o kala le o lo fa pe nga so ka mai se fa leo haku ka ko wo le file mu o le fia fangi ma mea papenga ia me se fia lo fangi ka mama ki ngai kongo le Palemene singe ia ka mai skul pasenge au kako wa o ai ia manguia fongo ya malo sa no de su malo manga mongo no mo ya malo mo lo sao ia lo fongo te chai le chuangai so ai le mon suyo ana ma no tasi Lo fianga ele ko talai fa malo atu lo fianga man tanga luenga tali suai malo tato motlei mo vol malosi fa o wai tato Fonotaga tu le atu fia tala no in ta pure nei o tina leo te tau tō mana tunei ua lua tatu palota whangai le ia le awala leo tonu o le tatu whangai ma le nganga lava lau fionga ia totele ia tina o mai tonu le mea e whai tonu le tunu the empowerment of women o le teimi la whai le teunga le nei ua toi pa mai lalo i la whai tina mai le whai le lua mai peo le nganga le nā tupu e se mana tu nei vui vai e tene fhoi o sota inga ma latou fo'i tele lo latou sao le mata o tau kina pe o malo fatasi tawa na whaonga tina o semta upu samasani o na lea mana ia laulangi atoa le atatu te matau inisi o tunu whasao na onga whanau tengi ia ai wa esela i teimi nei o le to tele o tatou wa aonga whanau te matai ia ma le nei tūlanga le voi wa to tele latou wa pulea ia ngā luenga o le ngangala na whaiai le whaingalea se i mawhaiai o na encourage una ia nisi fo i o tina fio mai tu tonu
ai tau na fatulanga se fai numela super sene o ne ila loif lona winga fatu mawaile o le ono la pe a fali liu fa pasene la te ile finaunga le fai taluai e tau wa super sene ono o se nganga le le ai afai e silia e super sene ile ua I fai taunga ona le whangalo le whabila le lona wingo le nganga le sai ai e to tele ati na o mai le to whangalo mai le mawhai o tau fia tatou te mo mia fuki io to tele peo an sala pasene tila uma ia le Palemene nei o le nganga atoa na o le wha tulai mai o se whainu mela a ausia loa o ia le ausia loa whaunga loa le pasene leo le whamai ina ia ausia lau whianga whauntalai lana winga e le o se sful pasene tu mau a wawhai o ko mekia le sau o le whaitaunga e tina a tol Palemene nei lai tal whiangai man whamai boleh whangalo le sful pasene ia koe whaunga boleh koe au ngā o le tulanga atoa la lau whianga o le tātou talano le talano ai o le mota le nei o le mota ai whono ai matai o tu malo o le mota o Samoa e whono ai matai o le tu malo a whai le la e nei e ma whai ono mai umale ono lea e tonu o pia na o sina whatetai e leo sei tu malo e leo sei tu malo wa afia umaya tātou tū ma tātou wangat whanua ma fuangan la le la lai fo la lua le toi whawawina ia le palota la tō te tō tas ai sea langa ngomai mkawile ile kau ngasa fai fakas kawile mamatai o le tū le mangan o Samoa a whono ro matai o le atunu la matai e tautala la leo ke popole I le mele o ke mkua popole ia o lo le whainga lea o le au mai ele e le iloa ka koko wheo mai ai o le ale tu malo o le waka kou ka le pēr le tū mangan o Samoa o le mauka le gei o le mauka o makai mai ku malo e 5 sutasi a whea mai le vanga lea alo ngōinga vanga ka whausong o le mea tonu o le nā lea la mumusu ai si atu nui whai le tua e ngā whainga whapea ai sea wa tua e la langa mai le tu no whai nalo e le o se sui whai pule whamaone mea nā la awhea ngai malatou ia o le amai lela lea lau whionga le whongutalai o ke koe makua whau koe ngai le Palemene tu lo loto lau tu wha o le ala kako ka le pēa I le mamalu le Palemene nei na matai e sa whai ai po matai te maitai po matai ali a matai a o leo mai ai masui e le ropo whea mai ai lau whionga e le whongutalai o mena leo te pole ai ia o sio taba sauna I tātou tau Alo, sao noi lo. Yo ngal te chai le chuangai. Ole manai o sao ngal te chai le chuangai. E wi me an sao ngal whongutalai. Ia atonu e ngā fu le mo tātou fu mal kwa e fa sanga yo ai le titilo mai e whongutalai. Ia me le whaftai ma lo mo sao ngal. Ia tulai mai sui o no ma anu mertas. Malo whafka I lau whionga le whongwhitalai. Malo vo I whakokoa I o kiuke mo whaiwa I nei vo I
aso mai o ka tunga wenga kau foi mo se ko i lo fingalo kau fa foi ngol ka ku pa mo mo ko Samoa ia i le manga o le wo umo ko pui sa mo fin ka le ku ma ko kile ko e pa o ka foi la le sao pe ko e fusi o ka ko ia ma ko pase fa au fala e pe o le favor cambo ko lo ngam a mai ka foi favor ngeva yas ia e mongia favor au mangu e felang long wa e au mangu au mal ia e fa kai de ku ia le ai ko ama file mu de fa mo ele mafua se kaku loa po so ko si le fia e o que kalkong mafua ngole anganga o le ku o le fa vai ai le ku nge le o ko ai le kai le anga o le kangaka fe ku ku ngai ma ke ngai no finga ngal ai ya le kai mi o le ku e mai e no file mu e voi fa fonga mai le pai o le ku ia ki kele a pesenga e makua le o ai lafo mai pea lau ko fa ko kuanga i kai nga filifilia ia la ko ke papenga o fai le faiva ia wale mau ko Samoa pa kai ka kalo kai ka poinga o la kai ka foi le kala sio mako kumalo ma sio mako ia ko ka karo mai ele fai ngofie ai fa fai ngofie pe ai le nganga o le ku ko mo se fa mo mo o po ta ka penga i sa u lau me le ti ka wanu ngai me ka mo fa mo mo le vo your priorities yo le pe wa mai ngi me su ye fa mai pe ngi me ka wo ke a po que ya o moi mo do cura per pau peso le que vai a comer ya le mga mi sa mor que ninguém fale le ya vole de le ese ka penga ngor nyas man ngi kaya acha ese me le ka wa be fa bom a o me ora ka ni ma ele ku ya lo ngalua ia mali le supermarket se tu lai mai no ko ngat mai tai palmia ta ko foi le ta to isa nwanga e tu sa on ta tu ta ko lo ile la ka sanga ko ile fiong ile di fai pule o sa no ya isa mo mai tu la fongo su ta mai kai fa ko fa mo mo yo e fa to ko na o ele si sui ese lo pia pa no lo mo ya lo fo la nga lo fionga e foi lo tofi foi fe au ia ai el manatu ia na wa sa no atu palme se ngor na no fo ia tau tu mai le ala walta tu fa mai se tu lai mai lo fionga mi sa nga ru nga tere ia fa tere lo fionga wa mo se avano e mo dia da fionga te ta yo malo wa ese ia tu la wa nga ia ai a fai fo wa said fina ngalo ma to fa le fionga ide sui mamad ya etala fia ngai lo fionga ia se taimi a fatu se fa man mango nim ta up al ta upule tu la i mai nei ta to fa to ngali pisi watu nga la von ta tu nga ono le ta pena le leile tu langa fatino nga benga le i tau sanga o te mai le mawhai foi le whaafonga mai e la tunu e le mawhai foi o na whaatino e le au whai ngā ruenga se ngā ruenga teimi nei lai whaakingo ngā ruenga ngai kongon mle ka polo i tunga i maka wa maka ukia le o whaakingo ngā ruenga ngā amaka ngā ruenga ngai mai le mawhai ngā ruenga whai ngā ruenga o le rua se lau fast food vau se kau ki ngā le whao ngai ka kofa o le a whe mau kupu le i lau whionga whonga talai o ke musu ke kau kala ni ka upu lea ko le manata o ke le mga o koe fo i kua so mangaku i mafu anga ni ka upu ngai
Awa o nge ngo kau kala ka upu nge ya kalo fai. Iyo ma de ia lau fionga mista la mau esel tato e sa fo e ne va ke mil peso o pa sa fo lo bilangan ia atonu ese time ia se tu mai lau fionga te te tu ai fa sa o le miska ma fu lang fam kala ma fu pe pau pa u ia ko wa fi ia me fa ngal o fa ngal ba le la a men ka kalele ma men ya fi le la ngol me le o ke do fa ya ko men ku pu ya su ko nga ala fa kala nga fa kala ko nga ia o ye mana tu fa maru ku ia lo si fa sa o te te o fi e nga fa pe mai o fi e ku ai nga o mai fa nga o mai kurepa o fi fo a fi ke le o ka fa ka si mai se a fi ku ai nga ka te me ku re pa nga o ka mai a la mari pe pe sa va i de nga ma fu nga le ia wa vakua fi lua fo sa vai e fai ele me le arum ka upu le kula i mai i ko ngai ma o fionga fon fitalai ele me kupu ko ngore pisi kai minga ia au ke muso kalmoa ku se muso ku ke na me ka ngar me kupu ko ngore pisi kai minga ia tatai la ho le fa oro ma o ko no fo i nge ke o ka ko se ese o fa tari su malu mo na launga ia o le ala fionga fon fitalai ia sa le se mana tue fa ari se mana tu sa no nga le fionga le minsta ya pe cha yo de wa ko cha solo le o fionga le minsta ia me fi pasa la a se o ka kom ka ia Pempe no mai no foi o le suio angwa mamomo se sa ngwa mai ka ko kula fongo i su ka mai ka fa mo e vai me o ku fa la so se nge ko su fa la te ta fa ka ko kula wala vai le kai le tu ngai mal minska ai ka ki ele mata o se wala ka la pupura fonga minsta se sa no a mai me mon ele sa fa matala ya mai marangang fa lo ya tu lai mai la fionga le su malu na ma no mtasi ya lewa fa mai ya ia tatu tura punto fa ofi afkai la ufionga fon kalai e era no kalango ngai me me ya ngai so fuwa ngai keminge yo la ka ku kalang ya le o sa nge o kwai mai ya wa pehera le au dia le of me ngai le fa kwai ai o ke baya ele ya fia uma ka ko de berde ele ya fia nga wa badia su maru se tu lo berde ta cha el malo la upion afa pe ele ma fai una tu ule mta u le ari sui o kan sang ku la upion ia le to ya belo e sa ma no sa no mai va nai sa mo mai ka ko ku la fo le fai ele pule sui ku i foi no fai sikala are ka kia ia no ka upu o le fitu lo ia e de so ni su ya le la ku i ka kom ka ia sa no ia ta ole ti fai ningo le menge le tembole ole fai nga paroka pela o ka keminge ka ko o fer me amaka mai ai amaka mai le aso fa ka ko ai e ka dadas le aso e fa malolo ai be fa ka per pan menge ia nga fa wauda ia ele sia wa nga foi le que te ka kamen te yo de aso e fa ye ko finga fo le winga la kala le ke fi fa ya ku i de media le o masinga o feme amaka mai le o masinga be fa pe e ka ke o de suilia o le kumalo pe fa pe ku o lo ngfo ia on kure le o masinga alo wa manga pe ko nga ba ku ya sol ta ko e le se be o le ku uai le kumalo se son ngfo ya bango e ka kaunga ia le suio le kumalo i kemi uma fai long sao ava pe ka ko ke manga ka ko ke popole le ai o kula fongo la ia ka penganga o le si palok ai lenga le uma le tem le fanga solo o le melia o ke kala sanga ngai le kula fongo ngai a pa ku la lo ko masinga inga ia ava ngo apere ngo foa o le kumalo fai son sao mo mea o ka upo le malo ia mai se ka upo le Palemene ia ole
Malongo kwa ile ka upungei le funga wa bakwe suile o nga fumo. Fa peo menga mai ori UN menga ngaru ia ori UN fia ma paki ganga. Me kongo le ka o fai mai ku kongo le ku. Fai mai fafo kongo mangui ai Samoa. Ai afa o ko wa fa nge lima su kasi sui kinga. E se ko le fai mangi sui o kamai kongo i se fumo. Ora me fe ku ngai fa penga. E fe ku ngai ka ko sohore mea. Inga ia ma fai o nga fa wa pea le ka ko maro. Ai la so longa le. I lo ma ku le ulanga le ole. O sui kinga. Le wa mangingo le fo le wa mai. Ko aongo ia sui le wa fa ngu mela ko mari ves. Awa pe fia pe lima koru le ngei. Lima ongo. Kawa le ongo se fulu. A fa kele al se fulu pasenga le menga. Usai ma fa li unga le wa ngei. E ko ongo. Le ala wa ma ngai le mele wa mai. Ia ka ko go e ko ongo nga. Ia e ye le movement fo le sa. Le fa ngo ngai kangak. O le DEI. Diverse, equity and inclusive. E ma fua ma foi mengi. E ma fua ma ia ko nga mere la nga ye ka ko. Fa ka u mea. O ke fia ile mai o kinga. Ai awangi ia nga i ka ko. E ka ria me ia mai ele. Fa la popokonga ia mai fa. Fa se ai le fa ka wol manga ka ko parme. Male nga i ruma. Lau fionga ia pamaruru aku foi ke mo sola e oi o ngofo a como que sili mai ko ku ai lunga ke me vega ko parok e oi ka wa fa ke kalo de ri pe a u vai ku ngai fa ngol ka ko parok ka le ngumangi ia wa ia ile sel ba ko tuile nga ngai vangi foi de pai ali kuma o paro ka es ia au finga ngalo ai o sui a fai foi o sui fa pea ke fesili fa ka ko por ar ka ko mere fa o sao po fa le kom po le la ga inu mol ka ko par ben o ke la ngolo ingale pa wale o se fa kuanga le kamai kai par bia ke ko si le fole kulanga le o le hiai pe o le sui o le kumaro e mai el finga ngalo le kumaro pauia skanga ka me fai unga kasa hiai pe nyanga le kau ki o le beo le fursia ia mananga fa lo manguia lo fio mal fon kalai ia ma pe vo le pai o le kakomok na lo sa noi lo fio su malu ia ta su tu al mota wa ya no ma no tes a lo pa tai ia o le sui mai malir sui maru mai alo temi o leo pa singa mea pe pasa o fa o ia o la me le pe pasa o e ai leo ka o wanga ia oi ole me vole nga o kalangwai ole fionga ile kamai kai Palemene ia a winga a o minska o ke alu o ke sit in ile fongo lea ele o ni mea nga mai fafo ai ole kulanga o nga ole ka ua ole kula fongo nga tau e Samoa e whaakau ai ngā sa kau whai paki a whapea Samoa can do it why not us ai le alu ole i o Samoa i kula fongo malo afkai ia ko ngau mangingo lo finangalo a mapuele Samoa ia tu le mai sui fale ata tonu Patala fa tsuli kai mo la no lo fionga fono taua ia tu la fono o forsia ni taia o rua im ta por fa vai o tatu talnoina fa vai se asa su e longo ia se ta ko ngonga ta un su ia a foi fatia o solo ia anga fa Palemene le o tatu se e luma ia ile si tatu tu la fono ia ole Mata upun nei
Na batu Palemene o le si tu on mota. Tu ngai. Ya, le ho to mai o le ho tu ai tu ngai, le te tu ngai. Ta fe se sia ia mana tu le te. Ina wa mai al tato palo tale na umane. Ya ta u ni susui. Na be vesi ya su sen. O te fa fetai ile tu, le taia. O tu mai le tu la fonu ne. O mo wa sa mo no. Fa iso manatu. Ta u tele. O tele tu mai o ta u kulne. Ele fa pala ngi hodi. If you can't speak the truth will find itself to speak on its own. Tolu amen alenga na vesi ta to no mai alfenga palot. Mua on no mela. Pe lima pe on. Lua ole time me activate time fa nga ai su sen. Tolu ole no mela forcia. Qual after le tua le fa sa o mate lo no winga la sa o mai la matanga le tu sa o mai la matanga le o tu le o after tanga pe pe fa solo tu tu elima after te mate pa mi tu le ana achieve le ono ele che mo mia wala uli matas nala tatu besi sa fa iva si de uli matas e tailo o avenista usanga to si yai no melao sit ai ta o pia na tai mia ka ko kan na kai a ngia kai leu fa mo di nga su sei o limatas ona winga a ma palota a toa ele to activating ale tu la fon o sia ta hawa le wa avel ta to fa ta hawa tina ile mo kai fo sa mo ni se tunu o ni fala ko tonga ai me lifa ye la langi e ta fo ta to fa me fa longo e ta to fa vai le tua as long o me ta to fa ye tu sa ye fina ngalo le tua Dio ma fon ftelai o me le lo fio ngai ia malia lo fio ngal sui malu pele to ba ko ina sa longo sei tu lai male le sui e dai se nganga e ka la vele sa no ngal sui mal to lewa tato tonu an ta ku ele te tau na tato fa mamuina le mele ad lau fio o fe tonu wa ta oto ele tali on ta ku nei na ve vesi el fenga pa o fe tonu wa lau fio ngal fong stelai e ta oto ai le lim le se fulu pasene le lima su tasti o fe lewa tato wa ngai nei mai le nu mela sa tato leta li ton wina ale la wa ngai mai nei mo mori e fa mo ia le ono lenta to pisai ala me le fa sa on me le atato hoi mathematica onga le la mai le min stawa onga what is the 10% of 51 ola tabi ola lima ala la me la me Palemene e fa ta war sei ola la wa fiong al fong telai tau an fa manino le mele tango inta to besia na toi fa o popo ai wa uma na fa tu la fono pe no fa yatu termina le sa fa no fo le se fulu pasene la le tali le sa avem tai termina e lima a ma wala le lima wala ba ala la me le fo ya le ala mo mono ma ya le la o va toar se le me fi fa sa la wa fiong al fong tele te vesiliat e lua a mai na la o fa moi ona fa sa o ila ia mo lu mana pelo fa lo ale me fi fa sa e sa fa fuluiva ia sui momoa le ana fa ngai le la fo le super sene lima ona si ilole tatu mai palo fenga palot le ana si ai ana fo lua ona lima suta si lolea la la le te tu la tuai e fa valvalian mele tu no mele sui le e le utala lo e lua ia fa no mela na te wai fa vai fast river 4.9 e lima ona te lola e la ua to fa popo e su e lua vai fast river e le lima su tasia e fa nga pat le te wai
Ona lima suta sela. Ole suta sela lima suta si pe round up. Ele round down. Ana ko fo mai il professor Melko. Le vole ai, le palo e senna. E ono ai wa mai la fa sa ol be tu la ilo. Ya melana lo fio ga fo te lai. Lo tu la e tu si fa sa ol sele tu la so mai su ile. Ya, we el no fo ya pa malu fo ile ya ono le we le uma fa sinonga pa malu fo ile tinangalo lo fio ngal su nga ai pa mo tol ya le tudanga na ono we ye fa uma fa sinonga le tudanga le ai sa wa oi tudanga sa wai tol manga Palemene ya la fio nga ele mafai na tineia upu o le mau hansa taru fai tu la fono nei ele fai foi na to e be se ma fa mau nga le tunu sa no nga na sa no ye te le tu nga ta pula ya aula wa vat emali le ai o tele fa valvale fa fo ya tu upuna a tonu laula vale mau e te tausili pe te poto ese fa le a nga na ta qualify mai ai ese aula wa fioma abe el malo fa onga o fa o nga tu peru to mama lu tina le se senga de na ta investe ta pati mai ya ye manatu lo fe ngale tu tala no atu le melda le tala no il paseno il fast river mal paseno le lima sultas ale tulangan na ale sa fa le ula le lunga le fo sa tau le mal la mai ya fa sa onga la ya lau ke ngal vong telai ole upule o fai fa luma so e va le tunu lau fiam ole upule na le fai mi so ya fa te uma o ya ton wala le fai ya lau fiam o ya ton wala le fai le upula ai le fai ya le na la fo mai si la ya le o ton wala nga ya le pa o se o le manatu le mai la le fuat o le tala no le manatu ye manatu fo lo matua na te ya wa ye manatu fo ya ole a fo ilo la ki le ke ya si baba ai le ya tato pa momonga ya na tato no le tulanga le ye manatu pa maruluat ya ole a tato fa wa pen sa no su ko la tolu ya mali me su pa la tolu le we pa ko mai ya le we ya le fa unga fa sinonga ya tato wa ngai mama le la ye no melon na mai ye de unga fa sinonga court of appeal the highest court tono Samoa e o tato mo mo tsai lona lua lau fiong le activating time tai mi fa nga la fi na nga sa ma tu tal no tsoi fa manin no fa ata to o fa vai lau fiong vai na fa ole e lua me ole Palemene ma le fono au fa tu la fono ole Palemene wa fi ai a fi ai le au magun ma al fono au fa tu la fono legislation tato o sui la ia wa mai ne tina fa tai sui ngale wa mai fa tai ele o lo te ai le avea o tina ma sui us fono o Palemene sui ma o Palemene the legislative assembly lo no winga tu sa umma ta to ya ta tina ia la mai lo winga la fa talanga la o fiu ana activator tu sa ia fa vai ta lo e umma lo the general election activate lo e ai service le ala wa mai nit fa sa om e tu al melen fa me function se i umma ia fa nga palo talai tasi la le va nga tui tau talai o sui ne tina le woman na mai tu la fono te mai sui o sui il fono wa fa tu la fono sui il Palemene tu sa umma la tu yam tato wala tani mai ton o sui ma mango Palemene a fa o tu langa le ia lo no vinga a fa ye ni lui ni petition si tani umma palo
e tau fana tu mai tua tu mai tua se ma e uma ta mai le fai tau fa ia pan awa le taimi lea lau fiong ana matua vesi ona lau mai le fio ese on fo on nei tuma on nei bang fa fai ma cha le tala ma toloia e le ma fai tau ese le ngai le ilo pe fie le kwaro awa ma fai no ko fai tau fa ia Palemene lima tolu lima fa lima mono le ala le hei cha yani ia te fia o tul mena ana ese fa malusia a mai le kwaro ia na to silfi sa rufu val le o rufu fit tol pole ngal le lau a mai le tulanga tina ia o tele la ngona moina le a fai fa apea le fai ngo si tina e tau tu sa uma le Palemene i sui ele mautino sui o challenge mo lo ia la tu pa lo te i famsino ele nga tele o sui ala fa ngo sui tina mo ni sui tina ele pa lo te ina Samoa na pa lo te tu malo ele pa lo te ina foi tu malo with the intention mal mo la tu ya lu e ve ma sui o Samoa pa le na pa lo te le tu malo e fai mo la to sui a malo sui o la to a fa ngale pasen sui o la to e ma malu na o fai ngo fi ai e se me la ta o for sui Samoa ele pa lo ka ni Samoa a to na rona tu malo o le pa lo te o le si vai o le forum o le ya ano le kule no vital no ile ba tu fa tasi le Palemene le kwaro e se tau ona manino le vai ngade ali amateina na usul fon malu Palemene ape on sa no sta so summa a fai nei e mo paro talai ti ape mai to su yel numero e to su ya to ala to su ya to o le ala le e fai ngata ia fa atali ia fai tau fa i man ngal ngal Palemene ini palo talai pon tu nang fa pena e te tau an fa manino le vai ngale an fa manino ia au fio ngai fongat fon ona mana tuna ili kai ili tato tu la fon fa tai tu ma wala ma noe ta noe iso vanga ni ia ai ole 0% o lima tasi la fio ole 5.1 ele lima fa tai la ia pa tai mole saudanga wan tato tu la fon to pa ofi ia ma wala no sta sui ia sui o ia ia mai ale pala tai sam tau sai mo man sui o ali pata tu pa iruman so le malau piang ia mo bona fa tai atu la fio al fon stalai ona o le ua mau le avanoa le nei usunga fono e uia na tamu fai atu tilo taimi ia e whaafitai o le ua o ieli nei vai panoa ia tamu fai atu waiti whaamtalanga whaafiloa ia loa ia atu fo i mo atu fono maisi lai tu le afionga tu mai tai Palemene se hanga star ia misi fo i le pa ia o sui uspono uma o le mota Samoa ia ua uma tofi le ale toi o fo ia se whaamtalanga sui o nai manu taimi ai mua na whaatuloi pa ia msa o Samoa a le tamu whainga ma se vai ngā le nei sui uspono ia e tusai fo i ma le tātou tula fono tau whaofi teu ngā le whawai tūlanga o le whainga palota e meisio 10% o tinam ta maitai ia e tu lai atu lava ia pe ona saunoa fo ini so sui pe ua tau sola langona mai le tai au ona o tūlanga fo i pe ona iai ia wa tasi nei tula fono ia e toe ai le tātou whawai ia pe ona iai le tātou teu ngā mua i le tai au ia o tūlanga fo i le whawai
Ai whaafetai o lea ua manino mai i le tulafono lea, teunga lea. Le whaasaonga le 10%, ua tele sui ma finangalo, ai se foi o nisi o launga. Ia o lo fisiningi ai lawa le 10%. Ia ma o lea foi ua iei le tūlanga ua fisilingia le afionga le minstawa o. A whai ua iei foi i le whaululunga o mtanga luenga. Ia lo walangona. Ia tā lofa le atunu umale tūlanga o le aia. O lo iei upu lo sau i tutonu o le tātou whaavai. Ele o le se 10% o le 5. O le upu pālani le iai. O le minimum. I whasa moa la le amai i le titi ifo. O le 10% o le 5 tasi, o le 5 tesi ma le tasi. A whai mai la e 5. E la i titi le 5. I le 5 tesi ma le tasi. O na fto a sao leo numera. Ata maiti Samoa. O loo a o ina i tonu. O Samoa e whai aonga. I mo professor foi. O tato universite mo whai aonga Whasaonga lea la whaafetai o leo au mai tulafono. Ia lei titi ifo o le 5 tesi ma le tasi. O lea whai la o sui ina ia sao le equation lea. O le ono. Wa e alu le 5. E se atoa. Whangongoa kau kula i main me leo kau vai mungumbela. A alum whangau Samoa. Nei upu mangingo i kongo whaavai. Minimum o le whasaonga nga. O ka kom ka upu fo ngai ka yao. De fo se lau mari. O nga fo isa wai. Ya lo le dua vai kon. Ia lo mangingo aku la o sa ngore. Fio nga fo kalai. O nga le fo ngai ngi fa se a o ngi so sui spongol kulanga fa ungor ka ko paloka. Ai e mangingo ai fa bau pea le se la ngongo o le pakai ku pa ilu. O le sa ngor fo kalai. PCC pesao. Ua whai le whai uma. A mai kaua kui ei ale i pakai kupai lo. Se e whesidia kua le sui le saungo, o wheanga e lau saunong. O anga i pai ia lau fionga o le tulanga le kula fongo le o pasia po se si me. Le tuha fongo le o le whainga o le kako skupsing. O i le isa. Ele kura fongo le o whainga paloka le. A isa o pia kula fongo le kalangor kai minge. Au koe ka ua ki. Leo kua ngai. Ia ona o le tūlanga fōi le kau whamangingonga o le minimum po lei i titi ifo o lo iai fōi ngā vaenga kasi o iwa ia lei titi ifo le lua vai tonu no winga la ia pe o iai se lua vai kolu kula whango le whai nei o le lawa fionga whamaru lua kula o le kau whamangingonga o le whamakala ingo sui mamana mole e le soi mea e le o ka ua fōi se lima kesi mana kasi kula whango whao whire o mai ngā le ongo wa le sau kula whanko whaofi. Ia whaafetai, o pe o le winga leo le whaamtalanga, whaafetai le tulafono, o le ua au mai manino e ono. Ia pe o tulanga kula whango. Ia e whaafetai fo e la fionga palemia ma le kabineta. Ia le tulafono le ua au mai. Whaafetai fo e la fionga palemia, o le usau no manino. E tau sipuru ono, le lua e tau. Ia o tulanga au mai e whaari atu pea le ngang whaafetai. O le mai kau kua suilea. Lau fionga whango tala. Te kulai mai le, se kulai mai le, te whaila tau kala kula vai lau o whionga. O le lava mai kau le sui o lo whaari mai lava longa i loa. O le mea o le kūranga o le whauinga ingo mea ngei, a usau ngoa lau whionga le whongfutalai, o le mea ngā. A le lava kau whaari mai le sirfia o le sui maru lea lau whionga whongfutalai. O lau lapka inga le sui lea. Anga isa o ka kula whanko whaafi. E ke koe ka ua lo se me lea. E o lapka inga mulmuri le ia oe sui maru. Whauka ngia mai le kalan fua. Whaafetai, ia e tumu le awa i lau o whionga. O le ase e ese. Ai peo tūlanga ngā se nganga whaafetai sa wha leo atuai. Ia tamai tai palemia. O le ase e ese mta upu lea. A tau whamani nonga o winga. O se whaamtalanga o tamu whai atu ia. I whainu mera o lo tātou whina wina. O le tūlanga pe o na iai a le tātou teunga le whaavai. O lea iai le vaenga lea e whaapea whatoa tofi. Le sui to mai tai. 10%. Ina ua maea ia by elections. Ia o le tūlanga fōi lea o le iai le vaenga 5 sufiku ka kou whaavai le quorum po lea whai o sui. Pi o le pōlenga leo si mako i kumalo.
Lo inga ko kofi muli mai pe kasi masinga pe lo masinga muli a o le wa uma fa ka ko le fainga malo e o ia foi ngisi fisu ia inga wa fa ye ko kofi mai se si ko rua pe ko o mai o le ku le ele o ku fainga malo ia o pe yo ku ngalunga nga fa adia ku pe fa pe nga kulanga ia ai o le si va nga fa mo o le ka o foi ia le o ngai e ka ko ngai ku malo ele practical le me o le fa ka ko o ye le quorum al ka ko ai le au fia mai ma fai unga le e ko fia ai e fa msingonga ia foi ia sui ka mai ka ia pe yo se me foi ele o mangingo o le o ia le quorum ba fa pe ala o quorum e limakas ia ko sao mai ko ngis ka mai ka pe ko ongo wa e se ka mai ka ko limakasi le longa winga e ko ia se fisu ia inga o ka ko fainga malo i le kaimi ko fia mai ka ia ka mai ka ia le ai lunga le lisi le ka o le lisi sui tu mai ta ia pe o se kulanga nga fa alia pe o se vai ngor ngai ku malo i kulanga ia pe practical le kulanga wa fa yo le ia longa winga fainga le ai ku mai fainga malo ko pa u ko ku mai le fainga malo o le si kulanga o le lo mai ko ngor ka ko kulafo o le fa pe ele o avea masui o le kumalo paloka o le ku ala lo ngi kumalo fa mole o suingi o kamai kai o la ko nga o ile paloka kele bi general election e avea masui o kumalo wa fa nga ma lunga la ko fa ngumela ma o avea i masui o kamai kai o nga ko kele le kumalo nga lango ia o la ko sui le fa le o le finga ngalo o le kumalo i kongole o le fongo fai kula fongo Samoa a fai la era le abea ia e sila fo o sui ka mai kai fo e o uma yo la ko sua fa makai e fa me melo ia i kumalo mangu ia le pe o le au mai wa ka afi ia ku pe o se sui ka mai kai fo le fa le longa ai o le kulanga le fa mole a kofia ka upe o sui ka mai kai mai le ku malo pe o ngai ke mingi a fai a se sui ka mai kai mai ale pakai ku pai lunga ia o le sui ka mai kai ia mai ale pakai ku pai lunga ia nga va lua le ma fai pulo ngai ku malo ia ka wa le leo ma ka wa ko foi ma le leo ki nga wa ile fa pe ngai nga o mea ka uri ku malo o lo fa pe nga a ve so la ku fingalo ka fa ka u pe o ngai foi sui o lo ia ngai ka ua laku ngaruenga lo fai ngai o le leo le mo ki ngama ka mai ka ia mai se foi ele foi nga sa ua ia ua fa penga foi nga kausoa ma fionga foi fai puli ali o le ku mai i la ko ku malo ke ngai ia pe yo se kulanga nga e ka mai foi e ki le foi le songa ma ka ua ku malo ngai o mau lungai le ngumela o ki ngama ka mai ka o lo ka fai mai sama sang yang o launga kongo ka ku parme le aka le ku pu mai ngai fa ulunga mo ka kalwenga sa kile nga oli la me le wengi la lo ko ki fix pu pasengi o fa ulunga mo ka ngalu kamai ka e yai le kaimi ile lumanga si le fia le ku lo pe o ko se lau pasengi nga o kamai ka e fa ka ko fongo o fa ku la fong e yai there is a possibility le ku la nga o lo kupu ma ola pe si la fia o ka mai kai o la ko le au dia fa mole le nga sa ma ku langa ia ku la i pe ia fa nga ma lo a ku a o se ku langa o le wa kangia i le kaimi ngai fa ku nga fa la konga ma ka ngal ka ku malo e ma se fo kampangi ma business le wa ka mai longa winga o se full pasenge le fa ngai da fa pe fai yang ile sika palo ia wo va ku leongo wo se fulu lo pe o kuai wo fa se fulu anga ko se fulu kasi ya ali ia ngale fa ngai ngale o se fulu pasenge ngi ai o se ava ngoa o se option o le wo mai ka ko kula fongo fa vai inga ia ka ko avel fa ka wo pe a fa pe ile maua fa ngumela le leongo ko mai kai ia ko kongo ka ko mau ka ngai ia pe o ngai kulanga ia wa vakuai se fa kalanga fa pera ai
whamarurua ku rau fionga fonga whakalai. E le o se si ku pe onga o iei se whaamkalanga i kulanga ia. Langa o lea ngingan maoka. O le fo e whaamau ia mai se. Ia o le fo e kau whaapula pula. Ia le kulanga. O kalhoanga o mingi o whaingumela. Langa o le kongo whaavai. Pe se fut pasenge pe lua vai koru. Ia o le kulanga nga o lo whaafonga along whaangau Samoa. Le kako whaingumela. Ia alu e pia mea sa. Mai kulanga au asasi. Ia le Palemene mo kai. Ia o le kako asasi nga. Ai o lo whaafonga mamori mawinga e along whaangau. Ia le kamu whainga. Inga ia le lei le ngumela along whaangau Samoa. A walong a kinga inga. Wa se manguio Samoa. Mai ari whamkalanga ngai kumaru. Maranga whaaloalo whaftai ro fiong ko le noa. Ia, le foi lau whaeloa ki sui malu mai e ono whamanino. Waenga walsu toru kui whao tatou tula huntu mau. Le mwhaito ta ua se mea o umo na pasia Palemene. A to te sira mai sa noanga o to te tai. Hei ma se mena toi a whea sa noanga. La ngai marama lama ma si fia le lelo to te tai. Mele, ia, whaatai tai mai to te tai. Ona le le ele o tatou ta upu. Ia, mawala watu la fionga ia o le afaya pe ona yelo finangalo e le nganga falo la sira le to te tai. Ia, tu lai mai le sui o whala time tam. Talo fatu la fionga de fong fitalai. A pe foi de fionga tamai tai pa nia malai tuol mota. Ia fa pena fu nei tuol mota. Ia mai se foi yo le sida fa fong ta po mai o si o ta to tunu. Tula ia tu de ava mat fa lolo. Fai fo se mana tu pu nei tu malo. Ia tu sai ma de tu la fono to te o fa vai ro di mai pe ona i lumole mau to Palemene. Ole mai tawal nei tu malo. Ole tu la fono nei o fai nga pa lo tai. O se tu la fono ele ngatai fai a swingai pai ina uma a o le telefone mano no o swingai tu lai mai le te mi le te a mai mau ana fa pe ese ta pula ai fa nga solo tu la fono ro ia ya se ya to se mai te mi pe fa pai ina pe di ma pai ina yo na futa m fai don to ta m fia ya ma dei si tu e ba ia nei tu mano ta fia mo lava le lumana ya o mo lo fenga pa lo ta fa tau tol Palemene fo lau lo sa mo ya ngai se fa matalanga ide sui ta mai ta e pe ona mai e teu ngot fa vai e mo le atu fa malo man fa ftai a fio ngat Palemene man fenga malo ya ona wo fa tu lai fa menino le numero le 0% e ono awasa mai tau nei suis fono ile draft mua sa tu na mai e lima e pe tai o le wa mai le le fansa onga o le wa au mai ono mo le toi le nganga fa tai ya ma tu no ta tu te le toi ve se foi inisi fa nga pa lo te lumana awa me to no le sa ta to va o fa nga pa lo te wai e le lua fe lus full matas na pawa ya me vai ngai e le tali e na nei tu malo ya o le taimi e alo ia e mafao ngai na sui ta mai tai nei to ono lo fa pe mai te o le fa vai se lo ngai umaya fa nga pa lo ta lai ti ma fa msinonga fo yo le fa nga pa lo ta o le mana to nei tu malo e tasi le pai di wo le o mafai ona fa manino le de teu ngot fa vai le wa mai lo pose di lo mesa tato vivesi ai le fast food li maso o tau na fono Palemene lan Fonotaga mo au lan mesa mai tawin ya onisi se fo la to fa liunga e tu sapere a to se ese majority se fa nga party ya utam fa ya usul fono no le tau fa mali e no fast food li maso le sa i fa lan manat ai mo pe na au mai i teu ngai
ia le whaamanigonga le lei o le vala lea. Ina ia aua ne toi tūlai mai fo nisi whinaunga lumana. Ai pe e o ngā tūsa ma le maule tau watu aise langona. Mana ia le umaro le whainga pārota. Tō fia lo sui ta maitai nei e tō ono. Ia whai lo whatau tonga al Palemene. Ese le mana ia ma le alo ia. O le tūlanga e tau se le mamalu al Palemene. Pe ata tō goe whai le na. A tūlanga lea umai le tau unga se longa e uma whainga pārota la iti. Ia ma whamisinonga fo e tūla i mai whainga pārota. Ia e le manato nei tū malo. E le tala whea ngai. A le mana ia ma le alo ia ma le mamalu. Tau sia le mamalu nei Palemene. Ia pe a uma lo whainga pārota. Tofi lo le ono sui ta maita. A whai e sao mai e nisi sui ta maita i whainga pārota la titi. Ia o le po nesi na mo tina. Pei o se manatuna ni tu malo ia talo atuai de a fionga Palemene man whainga malo ia se to sila toa i vai diurea ia ai watalia ni tu malo le ono o sui ta maita i e pei ona whaatula i mai o le isi vahenga e pi whaari foi se manatu ni tu malo sa ua e lau whaarongo se tasi o la fonga i tono o Palemene nei. Ina ua sau noa se tasi o sui ta maita i o mauta nei. Whapea whamtaranga. Se aua le so ona sau noa, pe aua le so ona tautala lea ngai de oe o se sui to fia mai whainga pārota. Langona alo whanoa noa i le tūlanga lea. E peiwheo na tamu whai atu le tai o nei vaenga whao whai. E sao mai loa pe sui ta maita i le tūlanga leo tātou whai e le ono sui o tina. Ia pe sao mai fo i le whainga pārota tēla le tunu, pol pārota le titi fo. Le te tau ono tātou tau māmaina, lo latou au wai tono le Fonotaga nei al Palemene. E tau ono tātou tā ua i latou, ia o nisi o sui o le mautafono nei. Ai le whapea e, wa atu wa e se tala le tamai. E manatu nisi o sui whatumpu, tu loula wa whionga at whamwhitalai man nei mot. E le tala whea ngai i le mātou vava ai. Au whionga at whamwhitalai. Manatu nei tu malo. Ia malia e sui mamalu se i. Sina mea lava e fia whamara malama. I tu tonu le ua o e sano angare sui whalatai. I ni la fonga e anga i le tūranga aloa ia, po le aloa ia o sui te maita i tonu le mauta. Nau whionga tu la fono aia. Tatia ia le te unga le ua mai. O lea e aloa ia sui te maita i e tofia mai i le awala lea i sui o ia whapitole o tātou tua nei leo. O le tūranga aloa ia lava. O sui whaipule o le mauta. A whapeo i ini i la fonga e peo na sāno mai sui. Ia, o langona ana o sui. Upu whai. E i roa ile e whailonga tangata. Ai le tūlafono ai e talo na whaavai mai ia le tūlafono leo na fua whapitoa mo te maitai. Le ai e aloa ia o sui whaipule o na mauta. Mai whaarara. Halo? Ia, te whaabu man sao noanga. Mal pasawin no lautan se tulay mai lo pong te te tu. Te langolangol sa nanga le Palemene. Al fautuanga fo le a ver suila no fo mai on tautala upuia. Oni to feni up fapea. E a fie ma upu o le vatu o tina tei e bulu e fa sulu ia ele. E mori a ane e autola go sa sila fa e winga matanga. Lo fiong al fo talai. E tauan ta ue tonu awani te wheni u whapea. Ia langa leu ta uar sui o ngai po maunga. Io e se ava tele la ua fiong. O tele i loa pola le si tanga la whai nito in. Si a mea matu mai a le ata te tula ia tu e tau si file vu malie ia. Malie la ua fiong a te aitai o le tua ngai. Malie ia.
Tali al mer na wa no fo te bille. Awal tu ta wa fo ya men mena er fa o solo tina. Dal men fa. Ia. Na o le solo tina i upu ia. Ia. E ai. O e na fa se e le reporta. Ia la to no. E so le. Ia, Sa una to te mina sa tau fa te ai fe me. Ia. Maria ua La o tato se ese male turanga. Ua ma vai ia tu vasa. Ia. Se tati ia na pa tu lo la mo. Ia. Lava na te mi tele malia ia o upuna na fa o so ai. Eu tu sta. Ele fo. Ka ke o fo se ia. Ia. Ia, ele fo lua maftanga. O le maftanga o leva. Melea, ia. Wale le. Ola wa ba. Ala tu fa mangalo fo. Taftai, malo, taftai. Ia, le sui fa la time samtau. Ia. Fa o mo chalma. Ia, mo le tu le kang faktai da fionga to mai tai pa dia. Ia, o le wa sau no manino vai ngada. Pui. Ia ona fai wa tu le au se mana tu nei tu malo. Fai mai ale matua tu fai tawaso. Ale fa ka sa le son ni. Su e sa o i lumo le pule. Eo. Melea. Ia, tato Palemene me sa tato vanga fai. Ia, loto tele su e sa o i lumo le pule. Ia manuia no fionga fontalai. Ia, mare pa io nei Palemene pa ftai. Alo, sa no. Ia. Paftai, ole ua mawat hoi le nga upu le vai nga sau dong sui ya maloa paftai mo sau dong tu sa tatu la punto pa ofi ya mau pela no tatu mota ya tu la mai le ya malie su sa petia se tu la mai su yo fa sal nga numero 5 ya la so le mo fio Bolin paftai lo fionga ni. Talai nei tu la laso ya mau pele inga ma faftai tapu inga su tatu tunu ya mes fo no tapu mai su tu malo mana tu le lo fionga fon talai ya nai va en ole nei teu ole nei tu la fon fapai fianga i ai su nei tu malo ona e se tau e lo sui ia le nei fo i tu langa o fa popo ia i su te mai tai i tu tono fa ia malo ona lo no le sinu mo lo tu malo tu lai mai fo ina inisi tina e veda che fai pure torno al morto le nei allora non foi on no lo tai tina e fai torno mo por chama torno o le nga tau le lo tu la ya tu la fa fo ma shu au te le lo fo i le si fa nga palota pe va ya tu wa mo mai fo ni su tina su no po po lo tu malo le tau le ya tau te ila ula fa longo mala mai tau le ya se o te le afina ngalo tatu fesi sia ya tu langa le o se fu se ato tasi le va ngalo fionga mi sta o tau na mai to le PTC le va io fa manino le lei ti fa ya o ina fu sen le anga tala no i tu langa fa sui fa Palemene o tanga sui fua sui fua e se la tu langa foi e sul pasene o tanga sui fua le fa nga ina mai ya tu tino tanga ya la se tu langa le pa wa le va nga no manao ina ia tu ina tu fa popo ya se mana tu lo tu malo ai o te fa tau mai na ya
I le tūlanga sai ai le tūla fono lea. Ina ia uma loa le whainga palota. Wa te tau rona usu fono pa ai aune to e tali ono nisi o whainga palota laiki. Asi sila wala uthionga te mai tai Palemene. Ila lora mo tātou whāwai, whāwai. I le ma whewno sui al fono pa le whaamaria ita. Io e. Whe anga i eri tūlanga lea. Anga i tina. No fō tina hai e. It's good sene. E se la le tāu o le maenga leo lo tau tō tātou whaamai. Rono winga. E te tusa o malawa tina. Ala nao te whaatau ai tele tina e whiri mai e tū malo. E le ngata fo e le malo mai le palota. Ia misi fo i nei tina o leo o whamanuia mai fo i tātou sūp sene po tātou noina. O le nganga lama lai a tau fo le le. Ina ia aua nei tāu fio fia hai ia tūlanga fo i o fo tanga tātou Palemene. Se ia maea ia whainga palota laiki. A le nganga lava nai lok lava su. Mana ia tūlanga lo iai. Ina ia lelei nai o tātou tina fo whamanuia mai. I tu sa ma tina fo i whamanuia palota tele ma tūlanga whapena. E peo le nganga nga lau fionga le whongfutalai e watu e ale lango o lok sui. I le mea lok ta otua le tūla fono ese ma tiu te umare nei. Mai ile au wai foi lok sui le tūlanga le o le tūlanga fo le seau te lenga. Ono nai su te mai tai. E mana ia le tūlanga le ia oia e whamanuia mautina mai pe tono le tūmalo. Pe a fo no taua. E anga o siu tūmalo le tūmalo e. E o lo tai e tina. E o fo nai siu no. E se le taua ia tia. O te fia lava uia e lango le tūlanga le. Po ai lava. E tūla mai. A mai pen mamalo o siu no i tūmalo. Aua fo i o nai tina fo i o lea wha tu sama o matai uma. O tu tonu o whainganu. O ila tō fo o whaalongolongo iei nu. Pa tele au toko sili atu whai unga tina nai lo tama. O le tāhunga lea ia tia o tūlanga lea. Ona o lea wa mai tau atu. Ia o lea wa iei lea whapuponga fo i nai tina ai. Sosua ni ai. I numera fo i o tina e tūlai mai palota. Ai whapela vai umal whainga palota ia ua. Le lava wa baua lava ia le au whaingo pasene i palota tere. Loro nere to e whaungaina na inisi fo i o 49 to whapop. A le nganga nā lau fionga o te patu e fo i sau kua lalo i le fionga fo te mai tai Palemene tūlanga lea. Ina ia sila i le tūlanga lea. Ona le ato e toi e fo i a tūlanga ia le. O le whaatinoina fo i o Fonotaga tātou Palemene pe awa pere tūlanga le e. Te longa e maea i e whainga palota. O ahani whaamasinonga o ngā tō i toso e fo tātou Palemene. I peo si vaenga le lau whionga i whongfutalai. Vatu e situ alaro e lau whionga tamai taki Palemene. Mia mlo whalau lamo rui fono. Alo, sa noa. Lau whionga sui mamalu mai whaasala anga numero 5. Whaapatai. Ia, le taimini lau whionga sui mamalu mai satpetea. Sanga leia kuana o mai ki lau whionga. Whaapatai lau whionga mo le hami noa. Atalo whaat fo ili nai tū. Pio lau whionga tu matai Palemene. Lau kabinet. Mal mamalu sui whanauma. Na hoi nei tū. Sa o mata mai New Zealand nafi. Tātou Fonotaga. Matango fie whangasa longa le tātou tau. Te leem tātou sa tau whaia te nei tū. Pa wasi po ngā on whare tono o tātou. Tau o tātou wifi po le internet. E ngi ngefu a koa i Samoa. A tono ne foi lea alai o ngā le malama le tō te le lai whawhonga mai whawho i tātou whongo. Ia, mwhasa pasu i ei vāne ale. Ia lea sa o whaingok tātou whongo. Pa malo atu de. Na koi nei unga nai na. Ia o te lia nesu. Lia nesu. Nau whionga o le tuk te una neo whawai.
Ni me tonu ale o to e ofo ia. Ai mai tau lau fionga ai. Te mi umua mai im tau pune. Au te tu lai te pea. Te tu lai te pea. Ona sa u ia te mi na fa vai ene. Ia le tula fono nei le tu nei. Na ba ton se mo fa vai. O le nganga o le tau. O te unga le. O le matua manino masa. Le winga o le whaingo le sfupsene le motina. Tai o le whainga paroton tuna ia. Whano noa ia le nganga tulanga no ia. It's in manino, we turn something good into something that appears not good. Na whai wala tala le Fonotaga ai le abani. We turn a moral obligation into a mathematical political nightmare. And it became a nightmare. Ngare Saul parangi mai fa fa sa mai. Tau te o se se ia. No fiong le lau to mai. Pa fatai o le la ta to le oi. Eso su e pasene le nga lai on le vesi ta to no. Mi vesi ba ese sa ia i ma fa. Ese ho ile ia mathematician sa reisi tu. Ese ho i mathematician sa nei tu. Ese se o mana o ngai. E o mai wa matoa sa pasu ia matau. Na lai ono fale tonu ele ngasolongo tato Palemene tu le mai o le nai tu. Le ala o fa alu numela. Sawa le ono tu mai ta. Le la loai o le ono. A saula vai ato ia le ono tu mai ta il fai nga palota ma na ia matono fi. A sal pe fo le sai. Kwa ke ina tsu pasene pe ale ato tu mai ta. O le nganga ina ia to tele tu mai tai I tu tonu o Palemene. Le tau silfia ia so wal. Ya te le ori. A sa voi pe to tasto lu tu mai ta ia te mila nei ta tai. Le ala wa vese lo se ku pase. E tu sa o ia le ono. Pe a fai na ile to ono ni sis e sango mai tenga para. Awale au pule fo na la ngai ni sui lau fionga ole the process e fa ngai ia le fenomena nei le taimi e fa ngai ya wai fo I tu langa le vave na fa vave ona tu watu tu mai tai ton lo fa tadi lava sei uma ia tato lo o isi penga palota o penga famasino ia e tai a ko tau sanga la fa o ala no fono foi ale te mai ta ele o fas alu sala to le ton pe ona nau ia na lai ona o fenga parot tu langa le se to sila ne lava pe o saule tu langa le pe o lo fenga parot pe o mesa ia le atoa o tanga ti fai la to fenga pam sino a fai o le mana o mia te mai ta sto lu fai lo te vina mai lo ia atoa ia la tu tem le nga le umai ia ana le fa tau sa o le ato le lima tau sanga na lai on fi Fepuari le si tu langa le na ufio le u fe mai o le ala le be o masu tu malo e fa no to le lo nei sui e na me ola ta tu fai o le sui sa tau wā mai le tu malo pensa no sui sa tau wā mai la le fua lo na tu malo lango lo tu malo lo pa o le malo se di po a o lo loto ato o lo tu malo o le loto fo nga le tu malo a le la ta no forma masui into a generic appointment o me ye fai mo me o ala tonga fo le pe o UN UNDP FAO e la to sui o represent para kata ki pe le la fo dinga ia o le winga le la o to finga nei o fai puna to mai tai e la to representing a to sa mo ia ai no la se fina ngalo ho le na o se sui to fia le to ai na ta fa me fa pe
lo tu fo no tu malo o le ala le ta unga ta o le tu malo o la le va ai le tu malo ya o tu la fo no tu la fo fa mama a le reality le ta no tu e le ama ia a sa vani fo I tong e le ama ia fo te tu lo watina o le me moni le tu ta no to ya lo ma le te tau ona tatou whainga generic appointments. Tatou wopia, a tau alua lava, pe me le iai, le lei. E unai mai foi tu malo, e a vai tamaitai, e wha tamamo el palota, se tu lo. We encourage women e o mai e o palota, e o mai e nei. A tatou whaia me lea, e nei whinga whainga, ua avea ua whaima. Ua su tamaitai, o tamaitai o Samoa ato. There is no point to that kind of appointment. Mai le lang no inga do su. Tato to sisira la ufionga to de Palemene ia I tulanga la balea. Ato lua la vasu. Pe me le. Ala e watu ali tu malo, mai pono ko sa palota ia. Lo foi il su fe tamaitai. La na silfia mana ia le amana I foi todo not. Le ata telo. Pia ele o pula ia na o ia fatu ele matu fia ni sa vanga papena pauna ra me la o fio sa fia ba to se malatu I awala na o ole o no melo o tamai tai to no ole o mata o se ta sa fina o mai adam ta le ava la su fa pai le la bot fina o toi pa tai le on a se tu tilo a si la o fio ma de pa me il process fatino me foi le na salanga e ele taimi e tonu e mo mai fanga palot e le sta mai ta no ngawi e to no to mai ta tau su ma see that process e yail possibility to why ona ta to e ti do foi le ma su po ye se tu la fono e fa yen nam ta we should be ready with that legislation now yail me tu pu mai o me le fai o le al no bele lima su fi e ono tu ya fai le o activate le men la su watu la o fio il sila ia oni tato reactive tato proactive il fai no tato tu la fon file buono oni mai inga foi ora tu le mai o le se nato la o fio ai peno fat tonu me la vale la po wa te le va sa un bro fio o auto o man mato right be pause ya o rato so se pai tai le la foi pe man pai ya no sa wa ni ta te fu de la ufio pa tai la o atu o le ele mistale fasia ta te tele vole na no ya o fionga ta dai mo sa no Ya ora fu ta lai mo sa no. ya ma die fale ata se ku kuira mo su mu Ya fa lo tu se usa tu mangue la launga. Kai mo da. Lo ko la unga fo ngar ni so tai. ya sa no su Ya. Fa ka lo fa ko lo fio le. Fu ta lai e mau lu ngol moka. Ya. Yo nga kulanga fa lu pe puinga. Mas pole. Pa fo ka poi be Samoa. Yang kai Samoa gei ale la langi ako alo mo mai le. Fo ka nga ngia Palemene. Ya mas pole. Ka poi me si kumalo. Ya, kula ko fa ya singa. Ma ku pua lo fio ngal gei kula fo. Sa manga ko ele se manga ko fa ya ngofu kawang fa singa fam kalang pupu. Lo fio ko le ko talai. Lango fo enga sfulu limba. Ka mai kula fo ngal gei. Palemene kai le le ko mai. Ya fio ngat ka mai kai Palemene. Uya le nga bai kula fo. Segit gei. Ya si la fia le fio Palemene. Sao. Keke. Ya sa fa ki ngo ya. Ngo fa kusa. Ile phải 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 kêu một số mèo sao quay mong của mình để vài cốc ở lâu phao quàng để vài cốc
Se o ke fa ga inga. Fa ko ga mai malo mai fa. Malo fa kasi mala ko ya. O le kele me la ke fa ko fa la ka wa. O po da ka. Sa fa ko ka ko wo. Pai ku malo ye le fa fam kai ki ngap ko bai ka. Orang kusan le ya aga ba. O di mai kai. Ka ko fa ngapa lo. Le se ka fi ki ngap ko bai ka. Wa ku malo ya. Ile fa ka ki nga. O ga sa fa ye fo mo ku malo. Ola ule fa ko ga sa o ku la lo ko ga bai ka. Sa o aku ingin kaku amai fau kuangi ele kan fengai maka kum kaku wa akaku silsila ero fioga fokala kalau kaku gokas ele fa pe wa dengi ngayo pano ku malo ma kai dua kokol ki ngayo ole fa na ku fasilo ma fa pesa kelo ku malo e bang malo mayali ai lo maguya ki ngam kai ka mai ka ngofo ai ngai bo po sawa kelo ki ngam mang malo mai salpe ko fa ki ngam ko fa le ai ga kofi o ko kangi fa ngapalo ole mega lo fionga sa kam fa ya ko yas fa kalanga o wan foi phong kang ge ya ka pule ga malo ole me la ke le mo moli me ku ge ole wa Afrika Asia ole ke le o ku ge Asia fia mal mo kan ge ele ya mo ke ki ngam ba ka le ka ba i Afghanistan fa sa ki ngagan ya o ka wa ka do ka fa sa o ba Inkia, alan mele isap. Dia makau kinga o dari lo kofi. Albenale, okay, kula ya koi munfalo. Fa kai lewa mai kula foko. Lewa mai wo long fo ya mele lewa mai kula foko. Inga ya maka ya kingam ka mai ka. Ole me sa o magaku ya lewa ka kamai ka. Fa pe lo kai se keke. Apa yang ngau ya makanya kingap baik ale keke kula fok lek kaya ini fai gamalo wa mai kula fok inga ya lava kingam kai kol pan begi ole ke kula ko mo fa lo fio maka ngo fie yo le Palemene ka ko ngal le fakas se wala begi me fai ga taki es eu confingalo mo eu makmagak ka ko galu ruem mal yo la ko kala ko fa yak awa ko ke sil mai foi fa le ko ma ko ba fa kai mi go yai kula fo ko le ngam yo la ke ile cha pipi gale fi fo kai ya ka ga kai o ko kula fo ko malo ai o ke ya au fa ka sol mai kai để cáo cái này kỹ ngam của mày cậy đi của có một bản mấy nó phải cái quyền ngay của là phong vào mấy một cái ngầm mặt mà nó mà cũng eo ya sai dây thôi nhìn mà gác đi cụ lắc à phải bẻ nghe đấy cái bẻ mấy cái giấy xe gác vào cầm ba để làm cái lắc kỹ ngam ta cái ba yak ya kỹ ngam bây giờ cũng cool cái bẻ mấy giấy nó về là cái lắc cầm ba đây là có một cái mà cái nó có lâu chính ra em nghĩ mà ngắt phải bể ngắt rồi cả câu chính ra nuôi mà bây giờ là không mà bây giờ chính ra cả ba mà là mua à có cái này phải phòng mấy này quá cái ngắt của cậu bảo các con ngắt nuôi phải ngắt nuôi người bồ đặc các con xin lại mẹ mà bây giờ là quá cái mẹ còn cụ lại mẹ phải để cùng sẽ ngắt một ngắt Ako mengaku ia bawir aku. Bawir fa fo besabo, bawir fo. Alo, sao nói đi. Phiêu ngale si maru mai siumu. Ya fa tai mo lo sao đi.
tātou tula fon te paofi. Ia, lo maola no fale te wha. Ia, le ngom tua. Ia, waftai mo le avanoa, o whianga from Talai. Ia, malo lava le whatotoa. Lo hoi le lau pale. O le atore nganga waftai lau whianga. Sai ma le whafoefoina o tātou whono, mata mai le aso nafu. E o hoi le aso. Ia, malo le, o whamaro hoi le on sai. E lunga koe Moses I whong Talai pe o lau whianga. Moli atu fa tai tele o fiba manai o nia le tua o le mai o al fa foino da to Palemene I temi o toi o nei o inga o te fa tala fa foi lo fionga ile mai te Palemene beneta e fa pe foi le fionga tai tai le tua ngai ia mal tai tai fo el mato va ngale to lo solo le fionga ya lau ia male mamalu tele o da to Palemene e ale ta poi nga Samoa e ona tūlanga whalupe. Ia, ta poinga koe si o tūmaro. Ia maro whaftai whaleata wha. Manuia koe whaiwalo tō whaipule anu tō ta poinga. Leo ke wea kua seki ka ko pāloka le nungai. Ia whaftai o tō manuia na. Lau whianga le whongtalai. Whianga le whongtalai o se me whiwha malamalama. Ia, mania le se maru whaleata. Pape, tulai mai mai monga numertas. Ono leo sau noa le sui whale atai. Le nei tū, papena fui ma lato I tū. On me la le fia malam mai o lai tau mai e lua se furu le lato I tū. E au le angi ngai lunga e lua furu iwa. Oa po anu mera sa o le tōba. E whala wilo e 29. Ale wei sau noa e lua se furu tōba. O whea sa ongo numero na. Ia, maliere. Kai ai sura, ngā lo malo loa e lai. Pau ngā kari e whai aku long tau. Se I whaile la ngā whaleaka ka sai matula kono. Ia, maliere suyo. Suyo wai mangoto, ngā momua. Ia, o lape au launga. Ia. Ia, ai whapena. O kari ngā long tau. Ia. Ngā lo malo loa. Lau whianga le. Ngā whongtalai. E awa tele, ona le eita tula fona tu mawe ina matu tu lai atu. Ai a whape matua se tangata whapea, ai whetalai whapea. O le ngoa matua e tangata e whatua tua ina I eile nuku male. Lea la, te mana e sengan saunoanga ia, e le longa maali e. I tono al mao tale nei, o le pesiri sao asu e vai monga. Langa e tula fona tu mau se nefi wha malamalam. Langa le saunoa sao le sui o le la tuta I tai lena ta. I le numera nai lua sui. A le saunoa mai nai e. Le la safia mawai o fea numero sao le ye tonu le. Fa mo mo lo fea. O ma po na le tele le sui o fala ta fa no wa ata fu sa na menga un kupuelo ke. Ia ye mana tu ia le lo fea nga. Ia. Sui malu fala ta fa ia. Sula fa maru watu. Ia nga ia fa maru watu sui. Ia al vai mo nga ia fala ka le ai. Ia. Wa sala poli sala ya bala. Ia ki popole. Va tai. Ia, malia se tulai mai su. Ia, me vena sa o fiofsili ai. Wala vai ia lea le leo tele o sui wha atoe la tō rufu riva. Ia, wha wau tau noa, ko leta wha. E lau whianga e lua iwa. Sa kongo ngā numela, o lua iwa, le sa whai mai o le sko iwa, le skale na lo fast party. So that's the reality. Ia, lau whianga I le whongtalai. O le tula whono wei no mamea nei o le maata. Ia, a matau atu ia I taimi o tōna I fōi. O au le si tangata sa o le taliaina le au mai al tula whono le a ina ia au fia ia le 10% lea o tina. Ono lo manatu sai ai. O lea ua tūlanga tutusa, tina, mali. So se mea lava. Tato o ngā ruenga o kusa kong. Mea uma lava. Sa ia la lo umanatu. Tau waa mai pēl tina ia I lon tūlanga o tofu pule. A whamanuia ina mai. O le nā. Ia peitai wa alu al foi suanga al batete. Ia ua fursia foi manatu foi peuna ia nata. Ia le foto e au metu la fo. O le la o motoa tria ina
le tula fono wa momoli mai nei paua le tula o fionga le Fonotaga mo tula fono ele lei ona maua mai le to ono le atina ka fai le pasen na activate lo le ai ni fa le tonu fo le ni tangi fa msnonga mana that's another matter. It goes through the court after soloia it's a process for ave ko fai le aloka ko mo mai si sui al bele o fa ka kali se umale pe o melen ko pungi ya me ngai maua ilo wa ia mangaku a maua ro wole a ko ia kinga sauro komu lengu mela ko ko activate lo fa ngalo ne se me ku wa fo what for ai lang si me pe fai se tangi se si fa ka pasanga tinale and then that goes to the court ava pe dismiss the court that's another matter ko fai se spalo ka ko fai me la ia ale reality nga mele ele ka kaunga mai lo fa ngalo ne se me ko fo what for pero lo nga ia mana tu le tatom tau ia ole tu la fono wa luma mene el mo ia wa talia atoto le tu malo pa wal mele lo fionga Fonotaga ia mo fa malo ku ka o solo ula malo fa foi ina ia o pisa ngeil mele ole pa lo ka lo fionga male fa tu ngale lo yesi ia lo fa ngele me o ko wala ia ma te ko pisa ia mela le mole ko fa tele lo ia sio tu malo ia fa tailo tu tapo inga ma due tele tol banga Fonotaga al Palemene so i for me mon via fa tai ya malo sa noi lo tu fa le ngom tua ba po ya sui malu mai kreata number 5 ya malo mo le sao ya te tono po ya wa le utato tu la lata tato malo longa tato te manava we foi manatu no fo ia tato sa i malo sia mo le so taiao ia ona te fa wa we foi leo sa manga sui malu ia ai nei taimi ia malo fa tai wa awa manuale tau ungo fla fla inga nei aso no le lofa tau muli le tua le ese me fai no tato fai ia mo vi inga le tua fa malo le spono pa tai fa to fala inga fa to falai pa tai ta pena ia tato sai malosi la maula no la spono taiao pa o tato ngaruenga pa tai atu fa rurunga mtanga ruenga la tom tu mo tato malo tapo ne yaso maso la auto o nanga lango mo malo mo Palemene pa mnuia le tua lo to bala wina Samoa mo la tapo inga mo dia tu fa tai la Palemene o la talo mo la tapo inga mo via yan tau manga lo fongia de tua le favor si tato tunu tu engo fe au ne yaso da tato tala ne yaso e to tai le tua ia la umo le a wia tato tele tol po ta sangatu ni lo fionga ni suspono mo nga maunga numero lua lo fionga ta konto ina si sa ni tato talo pa i wa tato fono so se to ina la vole fakasae e alua matu le tus faita waso tono lan atu o le autu o le aso nei o lo fape mai finau le sao i lumo le atua e le o le su e le sao a le finau le sao i lumo le atua tatu tutana ma le pule malo a fua i lawa maua o lo lofa le atua wa o lo lofa le atua o mafuai o na tau isi ui le fa moe moe o lo Palemene le nei tuaso ma to taritonu le atua te le tu la fo ina i mato ma to iai le amatanga le taiao le iem ma to sufi lo lofa ma to fo ia to le inga man fa ne tanga o fa manuma le fa fatai o ma to ai le manu o ulu le nei tuaso fa fatai tama wa sa e lo tolo toi le fa moe moe o lo Palemene
E ui lava ina whetai iai mātou ma tofotofonga mātou iai o mai o mātou roto. Ai whawhetai le mawhanawhana. Whawhetai le whapalepale. Whawhetai le mautinoa te au maia ia te mātou. Lea o tau i manu ai le whamoe moe o nei asu. La sauni lau Palemene le atua. Whiwai o mātou tua ni nei whaitau aso. Whaawau nisi o tiute ma whaiwolo o whaatata le mai. O le mātou tutalo. Tu ni moa awina le soifua o tai o lo watunu. Whaururunga ma tanga ruenga ma ilato umalo o tau tua ni nei Palemene. Ia awa lofo o lo walofo. Lo uanga ni nei. Whaatari mai le ri ere tapua inga na yo mātou ainga manu. Mo i tūmano. O le vi inga i fo i atu i lau fio. Whamanui le tapua inga Samoa. Le ngate Samoa lo a fion papa au i nei. Ai whapea fo i le tapua inga Samoa lo a fion papa au i atunua mamao. O mātou tutano. Le o rewina Samoa mai whare lave whare natura. A o mātou wanga atu si ui o le nona lua masina o le nei tausanga. Mātou tutano le nei tuaso o le atua tātou ma oi wha moe ngā. Ia iu le aso i la uapo i lo vi inga. Mātou tutano le atua o i mātou lawa se whanau se ma le angasala. E angasala rau Palemene, o mātou turi vai atu ma le loto mawana. Wha pale maia lo walofa. A vea ian ma tāua lo lawa toto tāua ke riso. Le rio le ola e ui mangaroi mātou. I lumo lau si la whanga pa i. Ia tūmau mai lungo le nei Palemene. Ia tūmau mai lungo o Samoa ma lau whanau whatuatua uma le larolangi. Le manuia ma le while mua oe le atua le tamaa. Whaowo ina pe mātou ma le musumusunga lilo alo nganga pa ia nei se iao e le whamavau rama. Amen. Alo, whaatai. O te whaasilatu a toa poneta o manga puno awe tu la pono, te au le fono a tae au, le tu la iwa tō suru tae au.